Аламай күн сыламынан үмүккүн үтүө булуктун ытыктабыллаах киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо. Тапталтан, эрэлтэн саҕаллан үрүҥ күнү уруйдуох, саҥа күнү айхаллыах. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрии быһа сырда үлэтин саҕалыыр. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн кулун тутар төрдүс күнэ, сэттэлэбит күнэ ханыы күн буолар, онон күндү көрөөччүлэрбит ситиһиилээх, түбүктээх, кыайыылаах-хотуулаах күнү баҕарабыт. Эпииргэ нөмербит уларыйбат, 894 279 279 Сүбэкки Сүбэкки 62. 62. Бу манна эһиги хасырдан хонуннаргытын, истиҥ эҕэрдэлэргитин биһигиннин үлэсте олоруоххутун сөп. Онто күндү көрөөччүлэрбит дьэ сандал сааспыт чугаһаатар чугаһаан иһэр. Ол гынан баран күндү көрөөччүлэрбит эһиги халыннык таҥнын, иҥэмтиэлээх аһылыгы аһааҥ, спордунан дьарыктанын, ханнаны иһиннэр биһиги хайаатар даҕаны чэгиэн, чэбдик уонна чөл туруктаах буолуохпут доҕоттор. Оннук уонна бу түһэсэр биир дэлэхтэби бэлэмнээбит кэрэхсэнэр сюжеттарын, материалларын эйихан аан сырдатыахпыт итиэннэ студияҕа кэпсэтиилэри таһаарыахпытын саҥа күнү кытары бииргэ буолуҥ. Оттон билигин Сахабыт сиригэр күммүт дьылбыт туругун кытары бэсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сылдалта чааска киин улуустарга түөрдөн биир күнүһүн хүрбэ аҕыс градус тымныы, илин эҥэргэ 35, күнүһүн хүрбэ тоҕус градус тымныы. Хоҕуруу улуустарга сырдалтаҕа 30, күнүһүн хүрбэ градус тымныы, Бүлүү умнаһынан түрдөн 2, күнүһүн хүрбэ тоҕус градус тымныы буолуоҕа. Өлүнэ олун тардыытынан 35, күнүһүн 30 градус тымныы, арҕаа улуустарга 38, күнүһүн хүрбэ градус тымныы. Халыман дигил улуустарга сырдалта чааска 33, күнүһүн хүрбэ аҕыс градус тымныы буолуоҕа, Дьааҥыга 38, күнүһүн 32 градус тымныы. Хотугулурҕа улуустарга түрдөн 1, күнүһүн 35 градус тымныы буолуоҕа. Онтон дьоллоох дьугусу куораппытыгар Туймаада хочотугар сырдалта чааска 34 градус тымныы, салгын баттаһана 774 миллиметрге тэҥнэспит, күн усата куораппытыгар арҕааттан күндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 5 градус тымныы буолуо диэн күнү дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр уонна бигэ диэн бэркэ эрэннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ күммүт дьылбыт туруга ити курдук, оттон халлааммыт билигин даҕаны тымныы, онон халыннык танна сылдьыаҕын, уонна ньэмтиэлээх аһыы аһыырбытын умнубаппыт. Онтон билигин республика сүрүн сонуннара. Үтүө Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сирин үрдүнэн тохсунньу, олунньу ыйдарга тоҕуһуон аҕыс суол быһылааныгар хомойуох иһин 15 киһи суорума суолламмыт. Онтон ааспыт нэдиэлэҕэ киин куорат суолларыгар барыта 57 быһылаан тахсыбыт, манна 13 киһи араас эчэйиини ылбыт. Маны тэҥэ нэдиэлэ иһигэр тыһыынчаттан тахса суол быраабылатын кэһии бэлиэтэммит, хүрбэ үс суоппар аһыы утаҕы иһэн тутуллубут. Бэлиэтээн эттэххэ, суол быһылааннарын сүрүн төрүөтүнэн күн-дьыл туруга уонна суол быраабылатын кэһии буолар. Суолга искэ куттал суоппутун хааччыйар инспекция суол бары кыттыылаахтарын болҕомтолоох буоларга, бары быраабыланы тутуһарга ыҥырар. Дин сүрдээх халтараан, бу халтарааммыт өр турара буолуо. Ону таһынан этиэмэтэ бу суол үлэһиттерэ кумак кутуутун элбээтинэриэхтэрин наада. Киһи элбэх эригер, дьон мустар эригер бу суолу көрүөхтэрин наада. Уонна сатыы сылдьааччыларбыт самый главный тутаах биһи суол участниктары буолалларын быһыытынан оһуобана кырдьаҕас дьоннор, кыра оҕолор атахтарын таҥастарын көрүнүөхтэрин наада. Билигин үрдээх халтараан диэ. Хирург быраастар мобильнай биригээдэлэрэ үөһээ Бүлүү улууһугар 70 операцияны оҥоруоҕа. Биригээдэни нейрохирург быраас Максим Макеевскай салайар. Быраастар үөһээ Бүлүүгэ бүгүҥҥэттэн кулун тутар 16 күнүгэр диэри үлэлиэхтэрэ, көһө сылдьар бөлөх састаабыгар. Республикатааҕы иккис нөмердээх балыыһа сүрүн специалистэрэ хирург, оториноларинголог, тымыр хирура, травматолог уонна анестезиолог киирдилэр. Санаттахха, былырыын мобильнай хирурдара Саха сирин 16 улууһугар үлэлээбиттэрэ, барыта 600-тэн тахса операцияны ыыппыттара. Агротехнологическай университекка сааскы түбүк күн-түүн күүһүрэн иһэр. Быйыл үөрэх тэрилтэтин үлэһиттерэ уонна устудьуоннара биэрэһи олунньуттан олордубуттар. Уопсайынан бу сайын араас көрүҥ оҕуруот аһын көрүөхтэрэ, яблоняны үүннэриэхтэрэ уонна 17 тыһыынча дьэрэкээн өҥнөөх сибэккилэри таһааран киин куорат болуоссаттарыгар олордуохтара. Устудьуоннар практикаларын бараны Куруһунан кэлэн үлэлииллэр, ууһаллар, силиһигэр түргэнник тиийдин диэн буору көбүтэллэр, быыкка силистэри салапаан мөһөөччүктэргэ иһиттэргэ көһөрөллөр. Биир үүнээйиттэн 10 үүнээйини черенкование оҥорон ылыахтаахпыт, ол аата элбээтиннэрэбит буоллаа дии. Уонна студеннары оҕолору үөрэтэрбитигэр оннук үөрэтэбит. Хөп инньэ гынан сибикилэртэн оттон грандифлоралары, петуния грандифлора диэн баар. Хас да көрүҥүн олордон турабыт, өҥүнэн барытын кыһыл, маҥан, розовай, сиинэй уонна маннык эмиэ пикати диэн маҥан кытыылаахтар үүнэрэбит. Хомус түмэлигэр үйэлэр кирбиилэригэр Байаҕантай улууһугар кулубалаабыт Пантелеймон Готовцев бааса атыыһыт туһунан быыстапка тэрилиннэ. Манна отучча 19 сүүрбэһи сүйэтээҥи хаартыскалар уонна ону хос түһэрбиттэрэ уурулунна. Пантелеймон Готовцев бэйэтин кэмигэр полисылынайдары уонна бастакы көлүөнэ саха интеллигенциятын кытары билсэрэ. Тандаҕа таҥара оскуолатын мецената этэ. Онтон ииппит оҕолоро Феофан Саха сиригэр сэбиэскэй былаас олохтонуутугар уонна кооперация сайдыытыгар өҥөлөөҕө, кыыһа Матрена Тихоновна сырдатар культурнай общественнай үлэни күүскэ көҕүлээбитэ. Хаан уруу сыдьааннарын Люция Бурцева үөрэттэн хаартыскаларын дьон көрүүтүгэр таһаарда. Пантелеймон Егорович Пекарскайдыын кинигэ таһаарбытын холобур булбуппут. Бу сүрбэһис үйэ саҕалыытыгар таһаарбыт кинигэтин Пекарскай тиийэн Санкт-Петербург куоракка бэчээттээбит кинигэтэ бу национальнай библиотекаҕа баарын буламмыт көрбүппүт. Ону таһынан оттон кини Гаврил Ксенофонтовтыын холобуру суруйсубут суруктара бааллар. Кини аата урааҥхай сахалар кини бары билэр кинигэбитигэр киирбитэ биллэр. Онно кини уола Феофан Дмитриевич Готовцев бу гражданскай сэрии активнай кыттыылааҕа. Ону таһынан оттон Феофан Дмитриевич бу бииргэ иитиллибит балтын Матрена Тихоновна Готовцева саха дьахталларыттан маҥнайгы разведчица дьахтар туһунан бу элбэҕи биллибит. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Республика хүрүн хоннарыгар мактал, күнүс сата эһиги хонуннары кытары бииргэ буолуҥ. Күнүгүрәшле бүджә саас путчуга хата ола тохотору авитаминоз буллар. Да яһиги үөрэ минин туох тиһаныгыты. Туох тин аттыгыты туох тиһаныгыты булан. Үөрэ мине диэн холобур биһиэхэ үһэ бүлүгэ ис минин үөрэ мине диэн аттыбыт. Биһэми чурапчыга үөрэ мине диибит. Үөрэ мине дигит. Онон күнүгүрәшле бит сахалыы төрүт аспытын нуаппыт. Онтон амтан рубрикага тугас тыллары бити. Көрө кайын. Үтүө сарынан бүгүн биһи астыахпыт олох түргэн холку пицца сковородкаҕа рисовын көрдөрөм. Биһиэхэ олор тортилья, эбэтэр мексиканская лепешка дииллэр, кетчуп, биир сымыт, сыр, үчүгэйдик ууллар сыр буолуохтаах, бытахай лук, кыракый, чеснок, убаһа фарша, помидор черри үс штука. Та биһи саҕалыахпыт фаршпытыттан. Питковтан холбугут. Ховордоохпутун арыллыбыт. Онна бастаан лук жарылыбыт до золотистой корочки. Потом куттубут. Кыратык жарылыахпыт. Чөйдүк кымнар тылы. Жарылыргытыгар уоккутун чөйдүк регулируйдуохпутун наада. Кырыһа дьаххытын наада. Наада улаан улаатынаран берат, кычтан берат. Чеснокпутун кутабыт. Албагутах. Кып кырдык жараланабыт. Хара зыһыт таҕыстарара. Фаршпытын кутабыт. Чөйдүк ажытан букуйуохпутун наада. Барыта биир консистенция буолун гына. Эппитин туустубут. Манна билигин ким хөбүлүр спецтаргытын кутуохпутун хөп. Ким тугу хөбүлүрүнэн. Биһиэхэ простой буолун. Иһи бэҕэр баараргытын тухханык баарар специяларгытын кутуохпутун хөп. Убаһа дьигинэн түргэнник буһар, ол иһин наһаа тута хатааман. Кыратык сочный буоллаҕына эмиэ үчүгэй. Эппит буста. Бу эппитин кэнники пиццабытыгар начинка курдук оҥостон кутуохпут. Тыыппытан дьитэхпит. Кырытык тустуохпут. Буквально щепоточку. Ингредиенттар бун эрдэттэн бартын бастан билемнен кебиһем. Все. Помидоры черри. Аны просто кыракый слайстарын быахпыт. Мына пиццабытын ужасынан керен барахпыт. Хобуут, эми арыы кутабыт. Кыратык. Наха киска хуппаккабытын сымыппытын харазы кудохпут. Биэха сымыппыт харазы буһаран аатоһо. Потом сразу тортильябытын урдубут. Тортильябытын уран баран үрдүгэр кырдык сыр кудохпут. По периметру бартынан. Оны үрдүнэн тортильябытын урукпут. Чуть-чуть батан берекпит. Вот так вот. Сымыппытын веха урукпут. Как завтрак хасырда с утра я оңостан хехытын хөп. Хөбүлүр соус кутун хөп. Сметана болун, майонез болун, кетчуп болун. Потом сырбыт барыга сразу. Потом фарш. Эрде буһарбыт. Онно үрдүнэн помидор бутун урукпут. Онно бүтэһигэр последний раз сырынан кутуппут чуть. Опытын кыраға тураран бар онна крышканан сабан кээбит. Онна кэтэһэбит. Пиццабыт билэн буолла. Минигестик. Аха. Аан дойду кэрэҥ ардарын күнүн көрсө, саха сатаабата суох кинигэбит үһүс чааһын сүрэхтэниитигэр смарт библиотекаҕа күнүс үс чаастан күндү ааҕааччыларбытын уонна көрөөччүлэрбитин долгуйа ыҥырабыт. Бу күн кинигэҕэ киирбит геройдарбытын кытта ирэ хоро кэпсэтиэхпит, кинилэр оҥорон таһаарбыт үлэлэрин дьаарбаҥката уонна кинигэ тыласпыт көрөөччүлэрбитигэр сэмэй бэлэхтэрбитин туттарыахпыт. Сааскы чаҕылхай күнү биһигинниин тэҥҥэ көрүс! Үмүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күнү кытары бу үтүө сарсыарда бииргэ буолуҥ. Онон күндү көрөөччүлэрбит туппуккут тубустун, толкуйдаабыккыт туоллун, санаабыккыт сатаннын. Билигин биһиги ылга сотолого барыахпыт, ылканыттан бириибитин салгыытыахпыт. Ыраатымаҥ, угуйук. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриини ыстадуһуйа көрө олороҕут. Онтон Мы в памяти храним героев имена маннык ааттаах военный патриотическай форум Орто Халыма улууһун Хатыҥнаах нэһилиэгэр буолан ааста. Ол курдук форум анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа эр санаалаах эр санааланыы уолдьан уордьан кавалера Хатыҥнаах ыччата Николай Сибиряков сырдык кэриэһигэр быйыл үһүс төгүлүн ыытылынна. Көрүөххэйиҥ. Көнө сымнаҕас майгылаах, туйгун үөрэхтээх, дэгиттэр спортсмен, эрэллээх доҕор. Бу курдук Николай Сибирякову чугас дьоно, биир дойдулаахтара ахтан-санаан ааһаллар. Кини Орто Халыма улууһун Хатыҥнаах олохтоохторо Дария Петр улахан уоллара, эрэллэрэ, дьиэ кэргэн тутаах киһитэ этэ. Коля бастакы сиэммит, биһан сааспыт толуутугар төрөөн үөрүү-көтүү буолбута. Онтон кини манна бу дьиэҕэ бары бииргэ олорор этибит, ол иһин кини төрөөбүт дьиэтэ бу. Атын оҕолортон олох атын олох этэ, кырадаҕыттан. Хаһан даҕаны оҕолорун атаҕастаабат, эһиҥ маннык, оннук маннык буоллугут диэбэт. Гимназияҕа даҕаны үөрэнэн сылларыгар уопсайынан кини биһигиттэн туох да замечаниены ылбатах оҕо. Угуотун олох оһуобай хайдаҕар эбит оннук буолаары дьылҕаланаары ду хайдах туттан. Доруобуйатынан маннык сыыйыллар этэ. Атаҕа зрениета куһаҕан иһин диэн он то 25 сааһыгар дьэ доруобай буолан армия ыҥырыллар буолан хаалта. Бэйэбит да соһуйбуппут. Аны кини буола я хочу диэн тылламмытан. Онтон дьолгуда армияҕа барбыта. Бу дьиэттэн оттон бэйэбит атааҕын көбүспүппүт. Анал байыаннай дьайыыга ДНР көмүскэлигэр сырдык тыынын толук уурбут Николай Сибиряков кэриэһигэр байыаннай-патриотическай форум быйыл үһүс төгүлүн ыытылынна. Ол курдук эр санааланыы уордьан кавалерын аатын үйэтитэн, ыраахтан-чугастан ыччат дьон кини дойдутугар Хатыҥнаахха муһунна. Хатылаахпыт нэһилиэгиттэн анал байыаннай дьайыыга хас да уол сулууспалыы сылдьар, биһиги билэрбитинэн түөрт уол. Кинилэртэн бу Николайбыт сырдык тыына дойдутун туһугар биэрдэ. Онон биһиги төрөппүттэригэр бу маннык форуму кини аатыгар ыыталларыгар махтанабыт уонна бу биһиги ыччаттарбытыгар Николай Сибиряков быһыыта куруук холобур буолуоҕа. Форумҥа оройуон нэһилиэктэриттэн ыраах Березовка курдук национальнай бөһүөлэктэн кытта кэлэн командалар үс түһүмэҕинэн кыайыылааҕы быһаардылар. Строевой хаамыы, литературнай-музыкальнай туруоруу итиэннэ спортивнай көрүҥнэргэ икки күн устата сытыы киирсиилэр буоллулар. Мин бэйэм күтүөппүн Березовкаҕа бэйэм Чурапчыттан сылдьабын. Чурапчыттан бэйэтиттэн. Березовка олорбутум эһиил сүүрбэ сыла буолар. Онтон үчүгдүк сөбүлээн астынан олордум. Учуталлыгын? Учуталлыыбын, физкультура учуталлым. Биһи местностьпыт горная местность. Ол иһин хаамыраах дэнэр, суолбут даҕаны куһаҕан. Ону маннык күрэхтэһиилэргэ аттын туох баалбытынан кытта сатыыбыт. Биһи самый ыарахаппыппыт диэн упрямый бычок диэн перетяни своего соперника диэн тоҕо диэтэххинэ ыйааһыннаах спортсменнар наадалар. Ону таһынан вертушка диэн ити саҥа интэриэһинэй көрүҥү көрдүбүт. Хатыҥнаахтар бэйэлэрэ айан оҥорбуттар. Үчүгэй баа интэриэһинэй баа онно эмиэ ыйааһыннаах соперник участник буолуон наада. Маннык тэрээһин баар буолуон наада райоҥҥа. Ону ити эһиил Отто холума бэйэтэ дуу или ханнык эмэ кыайыылаах дэриэбинэ дуу ыытыаҕа диэн кэтэһэбит. Биһи бу икки сылбытын кытта кэллибит. Байды диэн команда Налимскай бөһүөлэгиттэн. Командабытыгар уон буолан кэлбиппит. Онтон үчүгэй. Үчүгэй күрэхтэстибит. Былырыын эмиэ кэлэммит күрэхтэһэн барбыппыт. Олус интэриэһинэй көрүҥнэрдээхтэр. Халгыы маннык өссө ыһыктыбакка ыытан иһэллэригэр баҕарабыт. Кэлэн кытта туруохпут. Сэттэ хамаандаттан уонтан тахса көрүҥ түмүгүнэн Орто Халыма орто оскуолатын учууталлара үрдүк бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр итиэннэ кыайыылаах үрдүк аатын сүктүлэр. Иккис миэстэ Өлөөкө Күөл, үһүс сылгы ыытар хамаандалара буоллулар. Эйэлээх олох иһин сырдык тыынын толук уурбут саха саллаата кылгас ол эрэн чаҕылхай олоҕу олорон ааста. Кини хорсун быһыыта, ийэ дойдутугар таптала, үүнэр көлүөнэ ыччакка, Халыма дьонугар-сэргэтигэр үтүө холобур буолуоҕа. Сэрии, сэрии, уоттаах сэрии, сиргэ отой эргийбэтин, Саллаат буолбут ийэ кутун быстах өлүү сарбыйбатый. Киһини саныырыҥ, өйдүүрүҥ тухары кини тыыннаах. Онон Николай Сибиряков сырдык аата Халыма үрдүгэр сулус буолан үйэлэргэ сыдьаайа туруоҕа. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Күндүгүрәчләрбит устуудьуйабытыгар ыалдьыттардаахпыт ол курдук Зарница 2-0 военнай-патриотическай оонньуу күрэх туһунан биһиэхэ кэпсии-психи иһитиннэрэ кэллилэр. Юнармия Саха сиринээҕи салаатын ыстаабын салайааччыта Александр Кузьмин уонна юнармеец бастакы нүөмэрдээх Марко орто оскуолатын тохсус кылаан үөрэнээччитэ Дима Прокопьев ыалдьыттыыллара дорооболор үтүө садана. Садана. Үтүө саданан. Дьэ бу ыччаты бу дойдуга тапталга патриотическай өйгө-санааҕа иитэр оонньуу Александр хаһааҥҥыттан баарый уонна билигин ыытылла турар дии бүтүн улуустарынан ол туһунан сиһилии билиһиннэрэрэ. Бу Зарница оонньуу былырыыҥҥыттан Саҥардыллан ыытыллар. Бүтүн Россия үрдүнэн хас биирдии Россия регионнарыгар барытыгар. Маннаттан Россия үрдүнэн уопсайа 3 мөлүйүөн оҕо хабыллан оонньуохтаах диэн Саха сиригэр 25 тыһыынчаны оҕо хабыллан бу оонньууга кыттыахтаахтар. Оонньуу сыл устата барар, ол эбэтэр тохсунньу ыйтан балаҕан ыйыгар дылы тиийэ. Уопсайыттан биэс түһүмэхтээх. Манна оскуола таһымыттан саҕалаан улуус таһымыгар эмиэ сүүмэрдэнэллэр. Онно кыайбыттар республикаҕа кэлэн манна оонньуохтара. Уоннааҕылар салхыы биһиэхэ бу уокуруктарынан оонньуу диэн биһиги бу Уһук Илин уокуругар киирсиэхтэрэ. Онно кыайбыттара бүтүн Россияҕа балаҕан ыйыгар тиийэн бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ. Оттон билигин сүрүн хаамай түһүмэхпит оскуола таһымыгар түһүмэхтэр бара тураллар. Манныттан оҕолор бэйэлэрин састааптарынан, этэрээттэринэн талыллан регистрация аһыахтаахтар. Оннуттан хаамай сүрүн түһүмэхпит буолар. Манныттан кыттыан баҕарар оҕолор хамаанданан кулун тутар 16 күнүгэр дылы хайаан даҕаны бу Зарница 2.0 сайтка киирэн регистрацияланыахтаахтар уонна заявка биэриэхтээхтэр. Оччоҕуна кинилэр дьэ бу оонньууга кыттар быраабы ылаллар. Сөп, өссө төннүөхпүт, санатыахпыт. Күрэх иһэр киирэххэ Зарница. Холобур, былыргы дьон өйдүүрүнэн бу Снежный барс эбэтэр били пионер күнүгэр тахсар күҥҥэ туоҕунан маарынныыр уонна билиҥҥи олоххо анаантан уларыйыылар эҥин бааллара буолуо дии. Билиҥҥи олохтугар. Оттон манна хамаанданан уонна биирдиилээн кыттар кыахтаналлар. Ол эбэтэр кинилэр хамаанданан команда састаабыгар 10 оҕо баар. Манна 10 оҕоттон иккитэ кыс буолуохтаах республика таһымыгар. Манна буоллаҕына индивидуальный условно военной специальности диэн баар. Ол эбэтэр хас биирдии оҕо бэйэлэрэ оруол ылаллар. Ол эбэтэр биир оҕо хамандыыр, биир оҕо медик, биир оҕо политрук, военрук, сапер, штурмовик диэн маннык бэйэлэрэ анал оруоллаахтар. Онон кинилэр биирдиилээн кытталлар. Ону таһынан өссө хамаанданан кыттыылар эмиэ бааллар. Манна оттон түһүмэх аайы хамаанда ахсаана элбээн иһэр. Ол эбэтэр кинилэр билин боростуой автомат эрэ маршировка эрэ буолбакка, тактическая медицина, тактическая подготовка, выживание в экстремальных условиях, оператор БПЛА диэн көрүҥнэргэ кытталлар. Онуттан манна анал дьарыктаах буолуохтарын наада. Онуттан команданы наставник, халайааччы кытыннарар. Онуттан эрдэттэн оҕолор манна сүүрдүк бэлэмнэниэхтэрин наада. Оттон биһиэхэ эдэр юнармеец Марха Басыгын үөрдээх оскуолатын тоҕус хаһан үөрэнээччитэ Дима Прокопьев кэлэн Дима, дьэ хаһаҥыттан бааргыный манна? Онно эн ким буолаҕыный онно? Командиргын игин дуо? Мин бэһис класстан сылдьабын, алтыс класстан. Мин командир буолахпын. Бу инструктор диэн значок көтөн олорон лата оҕолору билигинэн үөрэтэр такайар киһи буоллаҕын дьэ. Аха, үөртэбин. Аха. Потом туох медалин кетен олороҕун дьэн дьэ интириэһиргииллэр, көрөөччүлэрбит даҕаны интириэһиргииллэр буолуохтаахтар медальгын хаһан туохха ылбыккын сиһилии кэпсээрэ. Юнармейская доблесть третьей степени. Араас мероприятияларга кыттабын. Муниципальныйга даҕаны, республиканскайга даҕаны инниканан ылбытым. Дьэ холобура туох тэрээһиннэргэ мероприятияларга кыттаҕын арыйа сиһилии кэпсиирэ буоллаххына? Араас буоллаа мероприятияларга. Аха. Оттон бу маннык хамсааһыҥҥа сылдьыын эйиэхэ бэйэҕэр тугу биэрэри, туоххар көмөлөстөр, дисциплинаҕа иин араһат үөрэтэрэ буолуо дии. Будущем көмөлөр буоллаа Армия бар барыйын көмөлөһөҕө опыт биэрэр. Онно манна элбэх дьарыга ааһаҕыт дии, эт сиин өттүнэн эмиэ дьарыктанар буолуохтаах хатараата. Интэриэһинэй бэйэҕэр. Бэйэбэр интэриэһинэй. Сөп, өссө биирдэттэн көрөөччүлэргэ чуолаан этиэххэ учууталлар даҕаны истэн олороллоро буолуо. Өскөтүн кинилэр хайаапканы биэрбэтэх булахтарына оскуола даҕаны таһымын кыайан тэрийбэттэр. Оннук. Өссө биирдэ чуолаан этиэххэ. Бу оонньуу бүтүн Россиятааҕы оонньуу, инньэ гынан бу хас биирдии манна кыттар оҕо бэйэтэ команда диэн өйдүөххэ наада. Манна кинилэр команданан кытталлар. Хайаан даҕаны этэрээткэ арахсаллар. Маннаттан алын сүһүөх оскуола оҕолоро диэн туспа баар. Маннаттан хэттэлэриттэн 10 хаастарыгар дылы, орто сүһүөх кылаастара 11-дэртэн 13-тэригэр дылы, 14 17 хаастаах үрдүкү кылаас оҕолоро уонна быйылгыттан анал эмиэ категория киирдэ. Студенттар, орто үөрэх студенттара бэбии хаастарыгар дылы туспа оонньууллар. Былырыын холоро икки возрастной категория баар иппа, быйыл түөрт категориянан оонньууллар. Ол эбэтэр биһиги манна таһаха иһирин түөрт категорияны бартыгын ыытабыт. Ол оскуола бары сүһүөхтэрэ. Алын кылаас, орто сүһүөх, үрдүкү кылаас оҕолоро уонна студеннары эмиэ ыытабыт. Манна оттон кинилэр кулун тутар 16 күнүгэр дылы билин биэмэ кыра хаалла. Хайаан даҕаны сайаапка биэриэхтээхтэр. Манна оттон кылаас салайааччылара, оскуола, бу военно-патриотическай кулууп салайааччылара, бу юнармия этэрээттэрин халайар биһиги наставниктарбыт, хайаан даҕаны бу оҕолоругар кытыннарыахтарын баара буоллахтарына заявка биэриэхтээхтэр. Оҕолор эмиэ бэйэлэрэ эмиэ заявка биэриэхтэрин сөп. Манныттан барыта көҥүл бу сайт нөҥүө киирэннэр бэйэлэрин араастан ирдэбиллэр бааллар. Олону тутуһан тураннарыттан бу заявка биэрэллэр. Оннук биэрбэтэхтэр хомойуох иһин наһаа кинилэр уже баһалхы атын түһүмэххэ уже кеттэ. Дима, оннуттан тохсус класс класстарыгар бииргэ үөннэр доҕотторго ышталларгар эҕэрдэ тирдэн кэбис. Баҕарабын доруобуйаны, ситиһиини хаһан да ыалдьыбатыннар. Сөп, ылдьытабытыр махтанабыт. Соданаттан ыччаты бу патриотическай тыыҥҥа көҕүлүүр тэрээһиннэргит, үлэҕит хамнаскыт хаайтардаҕына таһаарыылаах, кыайыылаах, хотуулаах буолун. Ону биллэн турартан ситиһиилээх күнү баҕарабын. Онон кулун тутар 16 күнүгэр диэри кытаатын, сайаапкаҕатын ыытын диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибитин салгыахпыт, ханна даҕаны ыраатыман, биһигинниин бу сырда бииргэ буолун иннибитигэр эмиэ туһалаах кэпсэтиилэр. Күндү көрөөччүлэрбит, онон бэр кылгас тохтол кэнтэн биэриибитин салгытыахпыт. Билигин тохтобул, угуйук биһигинниин бииргэ буолуҥ. Үтүө сырданнан республика сонуннарын көрөҕүт. Республика үрдүнэн муус устар бастакы күнүттэн муус суолларыгар тимир көлө уйугун кыччатыахтара. Киин улуустарга муус устар 15 күнүттэн кыһыҥҥы суоллар бары көрүҥ транспортка сабыллыахтара. Онтон Арктика уонна хоту улуустарыгар муус устар хүрбэ 25 күннэригэр сабары былаанныыллар. Транспорт министерствота иһитиннэрбитинэн тустаах болдьох күн жыл туругуттан кыратык уларыйыан сөп. Саха сирин олохтоохторо төрүүр ууһуур туруктарын бэрэбиэркэлэтэр скрининг ааһыахтарын сөп. Диспансеризацияны ааһыыга саҥа хайысха былырыыҥҥыттан ыла үлэлиир. Эрдэттэн ыарыыны булар эбэтэр ыарыыттан сэрэтэр тэрээһиҥҥэ уон аҕыстарыттан төрдүн тоҕустарыгар диэри саастаах эр дьон уонна дьахтар олорор сиринэн поликлиникаҕа көрдөрүнүөхтэрин сөп. Анал диспансеризацияҕа 122 нүөмэринэн эрийэн суруттарыахха сөп. Орто Халыма оскуолатыгар 2 сыллааҕыта үөрэх ситимин саҥардыы федеральнай бырайыак иитинэн капитальнай өрөмүөн ыытыллыбыта. Күн бүгүн 487 үөрэнээччилээх Саха АССР үөрэҕин министрэ Николай Шарин аатын сүгэр Хотугу эргимтэ үөрэҕин кыһатыгар билиини иҥэринэргэ, үүнэргэ, сайдарга сөптөөх условия тэриллэн турар. Манна Арктика улуустарыттан аан бастаан 2016 сыллаахха ХИФУ иһинэн медицинскэй академия филиала үлэтин саҕалаабыта. Итиэннэ эбии үөрэхтээһин араас куруһуоктара оҕону эргиччи сайыннараллар. Биһиги оскуолабытыгар анал дьайыыга сылдьар аҕаларбыт, дьиэ кэргэннэрбит 19 оҕо үөрэнэ сылдьар. Биһиги күн аайы оҕолорбутун, төрөппүттэрбитин өйүүр сыаллаах араас акциялары тэрийэбит. Сылын аайы иккитэ байыаннай бэлэҕэ акция тэрийэммит төрөппүттэрбитигэр кус, хаас бэрсэн күндүлүүбүт. Дьокуускай хүрбалтыс нөмердээх оскуолата 75 сыллаах бүлөйүн чэрчитинэн үөрэх кыһатыгар искусство нэдиэлэтэ саҕаланна. Тустаах тэрээһинитинэн уруһуй уонна технология предметтерин учууталларыгар анал семинар ыытылынна. Оны тэҥэ учууталларга кумааҕы пластигар мастер-класс тэрийдилэр, семинар кыттыылаахтарыгар анаан 7 класс үөрэнээччилэрэ араас техниканнан оҥоһуллубут айылҕа, доҕордоһуу, баҕа санаа уонна социальнай кыһалҕа тиэмэлэринэн быыстапкаларын туруордулар. Проект «Рисуем все» Михаил Фомич Николаев проега үлэли турар. Ол проект коракка кэллэ. Январьтан мартыйга коракка үлэлиэхтээх. Үлэли турар. Ол онно бур учталлара, технология труд учталлара мустаммыт. Птица творчество оҥорохджабыт по бумажной пластике. Онтубутун проект атын улуска барарыгар, сабыллыытыгар, дворец детствоға туруохта ол көтөрбүт. Онна оҕолор уруһуйдарынан киэргэниэхтээх. Онтон 17 сонақсы сүйетәғі саха таңаһын быстапката Емельян Ярославскай атынан түмәлге турда. Ол курдук күйТүүләх күндү таңалай сон денатта экспозицияны народ мастарын күнүн чәрчісінен терейділер. Манна этнографическая экспедициялар археологическай хахыларыттан болулубут таңастар, онна народ мастардарын 17 сонақсы сүйетәғі тигийлері барыта 300 экспонат болан турда. Биһиги бу саха хирин үртүтүгер опсайнан археологический хахыга булуллубут материаллары, таңалай соңа сыһаннаах материаллары булбуттарын, онна ол ону реконструкциялаабыттарын бутурордубут. Манна улааны биһиэхаҕа холобур көрдөрүнүккэ бааллар хүрбэһи сүйэхэ қаланыгыттан археологический хахыга булуллубут материаллар бааллар, холобур Ефим Дмитриевич Стрелов тем бастыкы үөрэхтээх археолог баарыта, кини холобур биһи музей битигэр хыджан археологический үөрэтиилэри хахыларын ортолуур этэ. Сонуну түмүктүүбүн этеңге болун көрсөк кадели. Михаил Михайлович Стрекаловскай. Тыһынча 904 сыллааққа балаған ыйын бәхес күнүгер Наревскай плацдармы ылыга ухулуччу хорсун быһыытын иһин Сэбиэскэй Союз дьоруойун үрдүк аатыгар түһэрэллибитэ. Тыһынча 914 сыллааққа олунню төрдүс күнүгер бастыкы өспөх нэһилиэгэр Уус Алдан улууһугар төрөөбүтэ. Армияга тыһынча 942 сыл ахсынньытыгар Чурапчы оройуонун военкоматынан ыҥырыллыбыта. Бастыкы Белоруссия фронун 65 армиятын, 69 стрелковой дивизиятын 125 стрелковой полкатыгар сэриилэспитэ. Сэрии толоонуттан этэҥҥэ эргиллэн кэлэн, тыһыынча 946 төрдүнаҕа сыллардаахха Уус Алдан оройуонун үбүн салаатыгар бухгалтерынан, инспекторынан, тыһыынча 949 биэһинү сыллардаахха оройуон сберкассатыгар сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Тыһыынча 959 сылтан 65 сылга диэри бастаан колхоз, онтон совхоз өнөрдөөҕү отделениетыгар партийнай тэрилтэ секретаринэн талыллыбыта. Тыһыынча 965-66 сылларга Өнөр олохтоох сэбиэтин исполкомун бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Кэргэнинээн Александра Михайловналыын тоҕус оҕону төрөтөн, иитэн, үөрэттэрэн атахтарыгар туруорбуттара. Онтон Михаил Михайлович Стрекаловскай бу орто дойдуттан барбытын кэннэ, 1996 сыллаахха кулун тутар сүрбэ сэттис күнүгэр Российскай Федерация бэрэсидьиэнэ Борис Ельцин уурааҕынан 1941-45 сыллардаахха Аҕа дойду Улуу сэриитигэр немецкэй фашистскай талабырдьыттары утары охсуһууга эр санаатын, дьоруойдуу быһыыны көрдөрбүтүн иһин Российскай Федерация Дьоруойун аата иҥэриллибитэ. Да умнуллубат, туох даҕаны умнуллубат биһиги маннык хорсун хоодуох дьоруойдардаахпытын, үөрэтэммит, сөргүтэммит, кэнчээри ыччакка, кэнэҕэскигэ тириэрдиэх тустаахпыт, ытык киэстэхпит күнүгэр Биһиги студиябытыгар ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук парламентарий дьахталлар уопсастыбаннай политическай клубтарын салайааччыта, тэрийээччитэ Оксана Винокурова. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан Оксана Александровна дьабу дьахталлар клубтара парламентарийдары тэриллиитин туһунан историятыттан сырдатара онтон хаалыахха кэпсэтиибитин. 2008 сыллаахха Саха сиригэр Ил Түмэн быыбара ураты хайысханнан барбыта. Ол аата Ил Түмэн депутаттара партийнай испииһэгинэн диэн талыллааһын барбыта. Ол аата партиялар Ил Түмэн үлэтигэр дьайыылара 2008 сыллаахтан хаҕаламмыта киэҥник диэн этиэхпин баҕарабын. Бу кэмҥэ буоллаҕына бу араас партиялар бэйэлэрин оттон Ил Түмэн парламент, парламент састаабыгар дьахталлары эмиэ талбыттара. Ол курдук биһиги 2008 сыллаахха араас партиялартан, Сиэрдээх Россияттан, КПРФтан уонна Биир ньыгыл Россияттан 12 депутат дьахталлар талылламмыт. Бары бииргэ түмүллэммит Саха сирин дьахталларын союһун кытта тэҥҥэ үлэлэһэммит. Хайдах бу Сахабыт сирин олоҕор ордук чуолаан социальнай хайысхатыгар көмөлөһүөхпүтүн сөбүй диэммит тэриллэммит. Бастаан ассоциация тэрийэбит туу диэбиппит, онтон общественно-политическай кулууп ордук буолуо диэн, потому что биһи все-таки политикаҕа киирдэхпит дии. Ол тэриллэммит биһиги сыалбыт диэн Ил Түмэн быыбарыгар кыттан, талыллан, бастакы созывтан бу күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри талылла олорор депутат дьахталлары түмээһин буолар. Ол иһин биһиги састааппытыгар бастакы да созыв, иккис, үһүс, төрдүс, бэһис, алтыс, билиҥҥи үлэлии олорор сэттис созыв дьахталлара бары түмүллэн үлэлиибит. Биһиги сыалбыт диэн биллэн турар социальнай хайысханнан үлэлээһин, дьиэ кэргэн, дьахтар, оҕо, онтон да атын сыһыаннарга ордук чуолаан күүскэ үлэлиибит уонна бэйэбит үлэбитигэр биллэн турар партиянан арахсыбаппыт. Ол аата биһиги сыалбыт биир, Саха сирин олохтоохторун, олохтоохторугар социальнай өттүнэн көмөлөөх буолуу диэн. Холобура, манна диэн даҕатан эттэххэ, бу талыллыбыт созыв, холобура, биһи төрдүс созывка 2008 сыллаахха талыллыбыт буоллахпытына, миигин онно салайааччынан талбыттара кулууп салайааччытынан, бэһис созывка кулууп салайааччытынан үлэлээбитэ Елена Христофоровна Голомарева, алтыс созывка Феодосия Васильевна Габышева салайбыта, кулууп үлэтин билиҥҥи сэттис созывка Антонина Афанасьевна Григорьева наука үөрэх комитетын председателэ буолар. Хэп кулуупкутугар билигин хас дьахтар депутат баары, үлэтэ-хамнаһа, ситиһиилэрэ диэххэ. Отто биһи кулууппутугар депутатты сылдьыбыт уонна депутатты сылдьар дьахтар депутаттар бары киирэллэр. Зоя Афанасьевна Корнилова, Ульяна Алексеевна Винокурова курдук биһиги тумус туттар ытык мааны парламентарий дьахталларбыт биһиэхэ үлэбитигэр улахан күүс-көмө буолаллар. Кинилэр көрүүлэрэ, кинилэр сүбэлэрэ биһиэхэ улахан оруоллаах. Ол иһин буоллаҕына билигин билиҥҥи талыллыбыт холобура эдэр депутаттар диэххэ дуу. Эдэр депутаттар уонна опыттаах депутаттар сүбэлэрин түмэннэр элбэх уонна дириҥ ис хоһоонноох үлэни ыыталлар диэххэ наада. Хаамай сүрүн үлэбит сыала диэн биһиги Саха сиригэр муниципальнай таһымҥа үлэлиир дьахтар депутаттары түмээһин. Нэһилиэк таһынан, улуус таһынан талыллыбыт дьахтар депутаттары уонна кинилэри кытары бииргэ айанныы сылдьан даже туохха миэстэтигэр баран сүбэ-ама буолан ханнык эрэ кытаанах или актуальный вопростары быһаараһын буолар. Биһиги 2000 хүрбэкки сыллаахха бу депутаттарбыт холобура үлэлэригэр туох эрэ көмө буолар туһугар, кинилэр үлэлэрин сыаналыыр туһугар уонна биһиги ытык мааны Александра Яковлевна Овчинникова диэн Верховный Совет бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбит бэйэбит коллегабыт аатын үйэтитэр сыалтан бочуот знагын тэрийбиппит. Бу маны тэрийэрбитигэр Ил Түмэн иһинэн үлэлиир сокуоҥҥа уларытыы киллэрбиппит. Онно уларытыы киллэрэн бараммыт бу знак уже 2023 сыллаахха туттарыллыбыта. Оксана Александровна, дьэ бу дьахталлар ыҥырыылаах мунньах сүбэ мунньахтара ыытыллаар турар дии. Бу туһунан кэпсиэххэ, манна ханнык туох тыын ыйытыктар иһин көрүллүөхтэрэй вопростар. 1924 сыллаахха Саха сирин дьахталларын бастакы үлэһит дьахталларын бастакы сийиэһэ буолбут. Ол ол үтүө бэлиэ күн бу күннэргэ 100 сааһын туолар. Кулун тутар аҕыс күнүттэн кулун тутар 16 күнүгэр диэри 100 сыллааҕыта биһиги Сахабыт сирин дьахталлара түмсэннэр, 86 депутат түмсэннэр Саха сиригэр баар дьахтар хайдах буолуохтааҕый, дьахтар хайдыыта хайдах буолуохтааҕый, Саха сирин хайдыытыгар туох кылааты кэлэриэхтээҕий диэн улахан киэҥ кэпсэтии буолбут. Ол чэрчитинэн билигин биһиги бу Билиҥҥи олоххо. Билиҥҥи олоххо бу 100 сийэ 100 сылыгар анааммыт уонна буолаары турар кыайыы аҕыһын сылыгар анааммыт хассын киэҥ ыҥырыылаах Ил Түмэн парламент истиэнэтигэр мунньах ыытаарылар обут. Бу мунньахпыт сүрүн сыала диэн Саха сирин бары улуустарыттан кэлбит делегаттары түмэн, Саха сирин парламентарий дьахталларын барыларын түмэн, туох биһиги бүгүҥҥү олохпутугар кыһалҕалаах Вопростар баалларын, хайдах биһиги кинилэргэ көмөлөһүөхпүтүн сөбүй, сокуон чэрчитинэн дуу, тэрээһин чэрчитинэн дуу диэн оннук кэпсэтии барыахтаах. Үөрэх, социальнай эйгэ сүрүн хайысхата ол. Сөп ыалдьыппытыгар махтанабыт, ситиһиилээх күнү баҕарабыт, онно биллэн турар тэрээһиҥҥит үрдүк таһымҥа астын. Оттон Тыайа орто оскуолата күн бүгүн хайдах туруктаах олороруй, ыччаты иитиигэ туох үлэ ыытылларый, арай кыһалҕа өттүн таарыйдахха хайдаҕай? Бу туһунан сиһилиим кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Назар Харлампьевич Дьяконов аатын сүгэр Тыайа орто оскуолата бэйэтин кэмигэр 160-тан тахса үөрэнээччилээх буолара. Күн бүгүн манна 63 оҕо үөрэнэр. 1931 сыллаахха тэриллибит үөрэх кыһата дириҥ историялаах уонна үгүс киэн туттар талба талааннаах выпускниктардаах. Бу оскуолаттан республика араас муннуктарыгар үлэлии сылдьар биллиилээх дьоннор элбэхтэр. Ону кытта биһи киэн туттабыт холобур биһи оскуолабытыттан тахсыбыттара народнай суруйааччы Николай Лугинов, республикаҕа өр кэмнэргэ прокурорунан үлэлээбит Николай Егорович Полетинскай, Валерий Архипович Аргунов диэн медицина профессора, чэйтинник ааттыы туруохха сөп. Олус элбэх биллиилээх дьоннор биһи оскуолабыттан кынат үүннэринэн тахсан республика туһугар үлэлээн-хамнаан ааспыттара. Үөрэнээччилэри иитиигэ-такайыыга оскуола инники күөҥҥэ туруорар тирэх санаата төрөөбүт ийэ тылга сыһыарыы, тапталы иитии буолар. Саха тылын, литэрэтиирэтин үөрэтиигэ сүрүн үөрэҕи кытта сэргэ араас куруһуоктары үлэлииллэр эбит. Балысхан сайдыылаах үйэҕэ төрүт тылга тустаах болҕомтону күүһүрдэр тоҕоостоох диэн учууталлар бэлиэтииллэр. Кистэлэҥ буолбатах, билигин ыччат төрүт тылын умнан эрэр диэххэ эмиэ сөп. Ол эрэн буоллаҕына, оттон бу этэргэ дылы эппитигэр-хааммытыгар ийэбит үүтүн кытта иҥмит тыл буолан, бу мин санаабар хаһан да умнуллуо суоҕа. Уонна оттон биһиги оскуолабытыгар бу үлэ көдьүүстээхтик уонна күүстээхтик араас хабааннаахтык ыытыллан тэриллэр. Мин бу саха тылын учуутала буоларым быһыытынан үөрэтиинэн эрэ муҥурдаммакка театральнай студиялаахпын. Бу манна буоллаҕына оскуола үөрэнээччилэрин сахалыы тылга, сиэргэ-туомҥа бу өй-санаа өттүнэн хайдарыгар угуйабын уонна төрөппүттэри, нэһилиэк олохтоохторун игин кытыннарабын. Тыайа ыччата билим эйгэтигэр үгүс ситиһиилээх. 11 кылаас үөрэнээччитэ Павел Дьяконов кыра сааһыттан үгүс олимпиадаларга, кэмпириэнсийэлэргэ көхтөөхтүк кыттар. Наука интерес миэхэ дьиҥинэн кыра ааспыттан баар. Мин булаана бастакы докладым иккис класспар суруйбут этим. Ол кэттэн литература сыһыннаах суруйар буолбутум. Уонна билигин туохха медика сыһыннаах суруйар дьон билигин. Конференция мен үһүс миэстэ буолтум быйыл. Ол кэттэн туохха кыттар буолбутум. Сельская олимпиадаҕа. Туспа болҕомто кэрэ эйгэтигэр ууруллар. Оҕолор алын кылаастартан табыгастаах эйгэҕэ талааннарын сайыннаралларыгар анал саха балаҕанын үлэҕэ киллэрбиттэр. Манна ырыаҕа-тойукка, дьүрүскэҥҥэ, ааҕыыга дьарыктар ааһаллар. Маны барытын 39 сыл уопуттаах учуутал Матрена Килижекова салайар. Бу дьиэни 2002 сыллаахха Назар Харлампьевич огдообута Федор Ивановна уонна кини оҕолоро Харлампий Назарович уонна Екатерина Назаровна сиэннэрин кытары үбүлээннэр бу дьиэни килэртэрбиттэрэ. Онтон ыла бу дьиэ оттон үлэлии турар. Манна биһиги төрүт культураны уонна мировая художественная культура үөрэтэрбит. Билигин буоллаҕына наар оттон музыканы үөрэтэбит. Эбиэккэ дылы. Биһиги бу 2014 сыллаахха республиканскай проект кирбитэ музыка барыбытыгар диэн. Онно биһиги Абдуллин Эдуард Борисович тугар курсугар киирэммит пилотная школа кирсибиппит. Оны биһиэхэ оскуолабытыгар сүүстэн таха тыһынчалаах бу маннык инструменнары биэртэрээбиттэрэ. Көргө курдук бу саха тыыннаах кабинет, көмөлөк оһохпутун оттон кэбиһэбит уонна дьэ манна туран эрэбит. Ыллыыбыт, тойобут, хомустуубут. Оҕолор хайдах ылынар эбиттэрий маннык саха балаҕаныгар киирэн? Оттон маннык саха балаҕаннаахпыт наһаа үчүгэй. Билигин оҕолор була тоҕо эрэ нууччалыы бараары гыннылар. Ол иһин сахалыы киирдэр да манна чисто сахалыы саҥаттарабыт. Аламай күн сыламынан диэн саҕаланар дьарыкпыт. Уонна оттон саха тылнаах оҕолор буоллахтара. Сахаларын тылын биллэн туран наһаа үчүгэйдик ылыналлар оннуттан кыах баарынан ыллылар, туйаллар, үөрэнэллэр. Тыайа оскуолатыгар күн бүгүн икки сүрүн кыһалҕа турар. Бастакынан икки мэндиэмэннээх дьиэ эргэрэн хаарбах туруктаммыта, иккиһинэн кадр тиийбэтэ. Дьиҥэр, салалта иккиһи туох баар кыаҕынан быһаара сатыыр, ону халыҥ кэлэктиип эдэр бэрэстэбиитэллэрэ туоһулууллар. Эрээри син биир бу кыһалҕа сыллата күөдьүйэ турарын билинэллэр. Эдэр ыччат тыаҕа кэлиэн баҕарбат. Кытыы бу суола-ииһэ суох кытыы нэһилиэктэргэ кэлэллэрин эдэр учууталлар Эдэр үлэһиттэр ыарырҕаталлар. Ону тобу түгэнинэн туһаммын туһанаммын өссө ыҥырыахпын баҕарабын. Тыаҕа кэлэн үлэлээн, опыт ылан, холобур профессиональный таһымнарын үрдэтэн, үлэлииллэригэр олох сөптөөх дии саныыбын. Быйыл оскуола былаана киэҥ суруктара үгүс, ол курдук экономическай билим хандьыдаата оскуола сайдарыгар дьоһун кылаатын киллэрбит Назар Харлампьевич Дьяконов төрөөбүтэ 100 уонна кини уола өр сыл телевидениены салайбыт Харлампий Назарович Дьяконов төрөөбүтэ 75 сылларыгар үгүс тэрээһиннэр буолаары тураллар. Олортон биир бөдөҥнөрө сэтинньи ыйга киэҥ хабааннаах пуорум быһыытынан ыытыллыаҕа. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Саха телевидениетэ, Кэбээйи улууһа. Денисович Неустроев аатынан Смарт библиотекаҕа Тооку оҕо ханаала Имана диэн саҥа юлугу сүрэхтээтэ. Тооку уонна аптаах күүс кэнниттэн Имана хампаанньа үһүс Имана хампаанньа үһүс анимационнай сериалынан буолар. Манна кыра аптаах харамай хотугу дойду тыына Имана уонна кини доҕотторо көрдөөх сырыыларын туһунан кэпсэнэр. Хотугу фея аптаах суумкатын көмөтүнэн тугу баҕарар ылыан уонна доҕотторугар көмөлөһүөн сөп. Имана ойуулук айар бөлөҕө тэрээһин сүрүн дьоруойдарынан буоллулар. Ойуулук ырыатынан челлендж тэриллибитэ, бастыҥ үҥкүүһүттэр өйдөбүнньүк бириистэри туттулар. Биһиги Току ханаалбыт сыл ахсын саҥа ойуулуктары таһаарар. Ол курдук биһиги быйылгы бу ааспыт 2024 сылга Айтал онно аптаах күүс 10 сериятин, Току 10 сериятин, онно Имана ойуулук 10 сериятин таһаардыбыт. Онтон бу быйылгы 25 сылга биһиги өссө даҕаны сериялэрбитин элбэтэр, уонна проекторбытын саҥардар былааннаахпыт. Аан дойду кэрэҥ ардарын күнүн көрсө, саха сатаабата суох кинигэбит үһүс чааһын сүрэхтэниитигэр смарт библиотекаҕа күнүс үс чаастан күндү ааҕааччыларбытын уонна көрөөччүлэрбитин долгуйа ыҥырабыт. Бу күн кинигэҕэ киирбит геройдарбытын кытта ирэ-хоро кэпсэтиэхпит, кинилэр оҥорон таһаарбыт үлэлэрин дьаарбаҥката уонна кинигэ тыласпыт көрөөччүлэрбитигэр сэмэй бэлэхтэрбитин туттарыахпыт. Сааскы чаҕылхай күнү биһигинниин тэҥҥэ көрүс! Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, Манчаары оонньуулара чугаһатар чугаһаан иһэр быйыл ытык күлгэ ыытыллар Таатта улууһугар онно дьэ биллэн турар сүҥкэн оруолу ылаллар худьуйалар. Дьэ, худьуйалар тустарынан биһиэхэ кэпсиип сыһыарыта кэллэ. Сүрбэ үһүс Манчаары оонньууларын сүрүн судьуйата Николай Гаврильевич Сыпандин үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Ыалдьыт буол. Аха. Үтүө сарданан. Дьэ, билиҥҥи туругунан ханнык хас көрүҥҥэ хастыы путевка оонньонно? Та Манчаары оонньуута вот хака хирин төрүт көрүндө битер була ди. Хаамай улахан күрэхтэһии төс сылга бидди буолар, бэйэт олимпиада курдук. Онон таһыма үрдэ улахан. Онон билиҥҥи туругунан буоллаҕына 11 көрүннээхпит, осы оонньууларбытыгар. Ол 11 көрүммүтүгэр биһи бэс ыйын ортотугар диэри 15 чыһылатыгар диэри 19 барыллааһын күрэхтэһиилэр ыытыахтаахпыт уонна 1772 путевканы бу кыайбыт дьоннорго туттарыахтаахпыт. Дьэрэ 11 көрүҥҥэ. Мана дьоҥҥо үчүгдүк быһааран биэриэххэ дьон үксүн өйдөөбөт. Холобур, мас тардыһытыгар, хапсаҕайга путевка ылла спортсмен, онтон аны хайын Тааттаҕа тиийэн көрбүттэрэ, ол путевканан атын киһиги саажар буолар. Манна балаһыанньа күрэхтэһии балаһыанньалаах. Регламеннаах, онно барыта быһаарыллан хурулла сылдьар. Ол онно буоллаҕына бэйэлэрин көрүнэригэр биһи спорпут федерациялар көрүннэринэн федерациялар бэйэлэрин туохтарын балаһыанньаларын Россия күрэхтэһиитэ, аан дойду күрэхтэһиитэ өрөп түбэһиннэринэн бэйэлэрин балаһын ылыммыт балаһыанньалара өрөп түбэһиннэринэн этии киллэрэллэр. Ол барыта уопсай күрэхтэһии сүрүн балаһыанньата киирэр. Онно буоллаҕына хорох көрүннэргэ сүрүннээн бу утрата киирсиилээх көрүннэргэ единоборство диэн буолла дии. Ол онно путевка именно именной буолумуон сөп. Той тэрген спортсмен травмаланар, спортсмен ыйааһына тахсар, инне арааһынай балаһыанньалар бааллар. Олору бу билиҥҥи биһи 11 көрүммүтүттэн түөрт көрүҥҥэ оннук путевкабыт туһаанан бэйэлэрин кэнэ буолбатах холобура. Ити хапсаҕай, мас тардыһыыта, хаха төрүт многоборьета уонна гиирэ спорда. Итиннэ атын көрүннэргэ путевка именнойунан барар. Ылбыт киһи тиийэн кыттыахтаах диэн. Сөп, онтон бу туһудьуйалар туохтарыгар киирэ буоллахха да, коллегалара киирэ буоллахха, тун хаама сүрүн сылгы соркут диэн сиэрдээхтик, латаччы иһинэйдик күрэхтэһиини ыытааһын диэн буолар. Дьитинне ини дьэ биһи хайдах көрөбүт. Холобур, хапсаҕайдаһан тустууга финалга Чурапчы уонна холобур Даайа дойдутуттан Чурапчыттан уонна Үөһээ Бүлүүттэн финалга таххан хапсаҕайдаатылар. Бастакы миэстэһин ол аты судьуйа Ханнык даҕаны улуустан ити икки улуустан төрүттээх буолуохтаах. Оннук буолуохтаах. Нуччалыы эттэххэ нейтральный буолуохтаах. Оннотон бу биһи күрэхтэһиилэргэ судьялары бу энэн бараан диэн эппэппит. Олура хас эмэ сыллар тухары бу Манчаары оонньуута бүтэр, ол кэнниттэн өссө 4 сыл бар. Онно буоллаҕына федерациялар бэйэлэрин ыытар тэрээһиннэригэр, бу Модун киинэ ыытар тэрээһиннэригэр бу же көрүннэргэ буолаа Онно сыллата күрэхтэһиилэр ыытыллаллар. Арааһынай таһымнаах республиканскай турниртан хагалаан республика чемпионата, хорох көрүндэ ветеран дойду чемпионата кытта бар. Онно би биһи дьыла бу сүрүннэлилилер. Биһи бэби көрүмүк буолаа Ол онон ити федерациялар бу Манчаары оонньууту чугаһаатаҕына, бу барыллаһан күрэхтэһии чугаһаатахтарына испииһэк оҥороллор. Бу дьоннор бу бэриллибит бириэмэһигэр үчүгэйдик үлэлээтилэр. Онно бу Манчаары оонньуутугар кинилэр тиэннэр үчүгэйдик, сиэрдээхтик, баар балаһыанньанан тутуһаннар күрэхтэһиигэ үлэлиэхтэрэ диэн. Ону була республиканскай коллегия спортивных судей диэн тэрилтэ бар. Министерство спорта иһинэн. Ол тэрилтэ уопсай бу спорт министерствотыгар испииһэк киллэрэ кинилэртэн ылан федерациялартан ылан баран. Ол кэнниттэн уопсай судья уопсай бары көрүннэринэн уонна главный судейская коллегия, секретариат, мандат, аккредитация барыта ол кэнниттэн бигэргэтиллэр. Бу ытык көргө барыта холбоон 300 судья үлэлиэхтээх. Итинник барыта бу хас эмэ сыл тухары били барыллааһына ааспыт бэрэбиэркэни ааспыт диэххэ була дии. Дьэ быйылгы оонньууларгыттан судейскай коллеги хастааба уларыйар буолаа дьуркалардааҕар. Эдэрдэр эмиэ киирэн биэрэллэр буолуо худьуйа быһыытынан холобура дии. Сыллата даҕаны бу 4 сыл иһигэр сүрүннээн син биир судьуйа хастааба уларыйар. Билигин былаана уопсайынан үлэ үчүгэй хаачыстыбалаах судьялары бэлэмнээһиҥҥэ эмиэ үлэ бара турар буолаа дии. Ол иһин билигин эдэрдэр бу судействоҕа ылсаннар били үлэлээн эрэллэр, ол көстөр ити биһи күрэхтэһиилэрбитин арааһынай быһа биэриинэн көрдөрөллөр дии. Ол онно көстөр. Холобура, помоска да буоллун, көбүөргэ да буоллун, бу холобура ыстана сиргэ да буоллун тахсаннар эдэр судьялар үлэлииллэр. Ити биһи анаабыт үчүгэй. Ити судьялар бары бу республиканская коллегия спортивных судей иһинэн киирэн тахсаллар, кинилэр категория ылаллар. Судья по спорту, судья второй категории, первой категории, республиканской категории, российской категории диэн. Ити барыта уопсай үлэ барыта ити коллегия иһинэн барар, уонна спорт министерствота тиийэн бигэргэтиллэр. Сөп. Дьэ билигин хас көрүҥҥэ путевка оонньонной уонна ханнык көрүҥнэргэ хаста ханна оонньоноро тураллар? Кыратык хара. Бу билиҥҥи туругунан икки күрэхтэһиинэн биһи путевкалары баһаран турабыт. Ол курдук мас тардыһыытыгар күүстээх дэһэкин аатынан республика чемпионата ыытыллыбыта уонна Хабылыкка Хаамыска республика чемпионата ыытыллыбыта. Итиннэ билиҥҥи туругунан 242 спортсмен путевкаларын ылан олороллор. Ытык Көлгө дьарыктана дьаллар. Ытык Көлгө барарга дьарыктана дьаллар. Онтон бу нэдиэлэҕэ бу хасын өйүүн ура хагаланар манна Дьокуускай куоракка саха төрүт многоборьетыгар республика чемпионата буолар. Уонна Тааттаҕа Болун диэн сэлиэнньэҕэ онно туох республика чемпионата уонна первенствота буолар улахан дьоҥҥо уонна оҕолорго хотугу многоборьеҕа күрэхтэһии буолуохтаах. Итиннэ биһи эмиэ бу нэдиэлэнэн эмиэ 190 путевканы туттарыахтаахпыт дьоннорго. Итинник баран иһэр, онтон аныска нэдиэлэ эмиэ тиийэн кэлэбит, онно аны гиирэ спорду республика чемпионата кэлэр, саха төрүт оонньуутугар оҕолор первенстволара кэлэр, оҕолор күрэхтэһиилэр. Итинник баран иһэ, баран иһэбит, көрүннэрбитинэн, уонна тимаарын эппитим курдук, 5 ыйын 15 чыһылатыгар ити этиллибит 100 772 путевка барыта хаһаайынын булуохтаах. Уонна 20 хонугунан финалга тиийэн финальный чааска тиийэн бу туохха хүрүннээн ытык күөлгэ тиийэн күрэхтэһиэхтээхпит, кыттыахтаахтар. Оттон хотугу уонна төрүт бу норуот оонньуулара, Манчаары оонньуулара үрдүк таһымҥа ыытыллыаҕа диэн эмиэ бигэрэнэбит. Отонно туһуламмыт дьэ күүстээх үлэ бара турар булади бу судьуйалар да эһигэ Ото осынан бу улахан хака хере осай күрэхтэһии тэрийэ үөрэммит биһи дойдубут. Онон буллаҕына те Азия оҕолорун ыытабы, тараханы бу спортивный игр народа бытабы, Манчаары оонньуутун ыытабыт. Тэрийэр комитет диэн бар буолар. Бу Сергей Васильевич Местников халалтатынан бара үлэлиибит. Спорт министерствота бу спортивный өттүтөр, холор бу модун киин үлэлииллэр, биһи кинилэри кытта үлэлиибит, күннэтэ үлэлиилэр холобура балыһынньоҥ оһулутуттан судейская коллегия хантах состав быһаарыллытыттан күннэтэн үлэлиилэр. Онон ото бастакы күҥмүт үлэлээбэппит, үлэлиин робот барыта былаан быһыытынан баран иһэр. Сөп ылдьыппытыгар махтанабыт. Онуттан биллэн турар каайтар даҕаны чиэһини судейство бар буоллун диэхэ Манчаары оонньууларыгар. Онуттан улахан мөккөрө хоҕастын. Манчаары оонньуулар дьэ баһайын көрсүөхпүт. Бииргэ буолун күндү көрөөччүлэр. Этэн баран эҕириэхининэ, көрөн баран чыпчылыйыахининэ, хайыы үйэҕэ биир часпыт устана аһаа уста күндү көрөөччүлэрбит саҥа чааһы уруйдуу айхаллыы көрсүөбүт. Саҥа чааска барыгытын эҕэрдэлии көрсөбүт күндү көрөөччүлэрбит. Олох кэритин уһансыах, саҥа күҥҥэ үөрүөх уонна бу күҥҥүтүн саҥа күн биэрин кытары эһиги биһигиннин тэҥҥэ бииргэ саҕалааҥ диэн ыҥырабыт. Биһигини мөрбүт уларыйбат, таҕыс 914 279 22 62 нүмергэ эһиги истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, Тыа иһигэр туох ханнык хабаанна хонуннар бааларыттан эһиги харса суох хаартыскалааҥҥыт, видеолааҥҥыт ыыта олоруҥ, биһиги түгэн көһүннэр эрэ хайаатар даҕаны көрдөрүөхпүт. Саҥа чааска эмиэ сэргэх кэпсэтиилэр уонна биир дэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын эһиэхэ анаан сырдатыахпыт. Инньэ диэн тураммыт үүммүт күҥҥэ күммүт-дьылбыт туругун кытары билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сырдалта чааса киин улуустарга түөрдөн биир күнүн хүрбэҕис градус тымныы, илин эҥэргэ 35, күнүһүн хүрбэ градус тымныы. Хоҕор улуустарга сырдалтаҕа 30, күнүһүн хүрбэ 2 градус тымныы, Бүлүү умнаһынан түрдэн 2, күнүһүн хүрбэ 9 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сырдалтаҕа 35, күнүһүн 30 градус тымныы, арҕаа улуустарга 38, күнүһүн хүрбэ 7 градус тымныы буолуоҕа. Халаман Дигир улуустарыгар 33, күнүһүн хүрбэ 8 градус тымныы, Дьааҥыга 38, күнүһүн 32 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуур улуустарга түрдэн 1, күнүһүн 35 градус тымныы, Туймаада хочотугар дьоллоох Дьугусу куораппытыгар сылдалта чааска 34 градус тымныы, салгын баттааһына 774 миллиметрге тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар арҕааттан өкүндэҕэ 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн хүрбэһэтте градус тымныы буолуо диэн күн жылы кэтээн көрө киин сайт иһитиннэрэр уонна бигэ диэн бэркэ эрэннэрэр. Үтүө сонун, үтүө сурах үмүөрүстүн бу күҥҥэ республика сүрүн сонуннара. Үтүө сырдыннан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сирин үрдүнэн тохсунньу, олунньу ыйдарга 98 суол быһылааныгар хомойуох иһин 15 киһи суорума суолламмыт. Онтон ааспыт нэдиэлэҕэ киин куорат суолларыгар барыта 57 быһылаан тахсыбыт, манна 13 киһи араас эчэйиини ылбыт. Маны тэҥэ нэдиэлэ иһигэр тыһыынчаттан тахса суол быраабылатын кэһии бэлиэтэммит, хүрбэ үс суоппар аһыы утаҕы иһэн тутуллубут. Бэлиэтээн эттэххэ, суол быһылааннарын сүрүн төрүөтүнэн күн-дьыл туруга уонна суол быраабылатын кэһии буолар. Суолга-иискэ куттал суоппутун хааччыйар инспекция суол бары кыттыылаахтарын болҕомтолоох буоларга, бары быраабыланы тутуһарга ыҥырар. Диэн сүрдээх халтараан, бу халтарааммыт өр турара буолуо. Ону таһынан этиэм этэ бу суол үлэһиттэрэ кумах кутуутун элбээтинэриэхтэрин наада. Киһи элбэх эригэр, дьон мустар эригэр бу суолу көрүөхтэрин наада. Уонна сатыы сылдьааччыларбыт самый главный тутаах биһи суол участниктара буолалларын быһыытынан оһуобана кырдьаҕас дьоннор, кыра оҕолор атахтарын таҥастарын көрүнүөхтэрин наада. Билигин үрдээх халтараан диэ. Хирург быраастар мобильнай биригээдэлэрэ Үөһээ Бүлүү улууһугар 70 эпэрээссийэни оҥоруоҕа. Биригээдэни нейрохирург быраас Максим Макеевскай салайар. Быраастар Үөһээ Бүлүүгэ бүгүҥҥэттэн кулун тутар 16 күнүгэр диэри үлэлиэхтэрэ, көһө сылдьар бөлөх састаабыгар республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһа сүрүн специалистэрэ хирург, оториноларинголог, тымыр хирура, травматолог уонна анестезиолог киирдилэр. Санаттахха, былырыын мобильнай хирурдара Саха сирин 16 улууһугар үлэлээбиттэрэ, барыта 600-тэн тахса эпэрээссийэни ыыппыттара. Агротехнологическай университекка сааскы түбүк күн-түүн күүһүрэн иһэр. Быйыл үөрэх тэрилтэтин үлэһиттэрэ уонна устудьуоннара биэрэһи олунньуттан олордубуттар. Уопсайынан бу сайын араас көрүҥ оҕуруот аһын көрүөхтэрэ, яблоняны үүннэриэхтэрэ уонна 17 тыһыынча дьэрэкээн өҥнөөх сибэккилэри таһааран киин куорат болуоссаттарыгар олордуохтара. Устудьуоннар практикаларын баран кууруһунан кэлэн үлэлииллэр, ууһаллар, силиһигэр түргэнник тиийдин диэн буору көбүтэллэр, быыкка силистэри салапаан мөһөөччүктэргэ, иһиттэргэ көһөрөллөр. Биир үүнээйиттэн 10 үүнээйини черенкование оҥорон ылыахтаахпыт, ол аата элбээтиннэрэбит буоллаа дии. Уонна студеннары оҕолору үөрэтэрбитигэр оннук үөрэтэбит. Хөп инньэ гынан сибикилэртэн оттон грандифлоралары, петуния грандифлора диэн баар. Хас да көрүҥүн олордон турабыт. Өҥүнэн барытын кыһыл, маҥан, розовай, сиинэй уонна маннык эмиэ пикати диэн маҥан кытыылаахтар үүнэрэбит. Хомус түмэлигэр үйэлэр кирбиилэригэр Байаҕантай улууһугар кулубалаабыт Пантелеймон Готовцев Бааса атыыһыт туһунан быыстапка тэрилиннэ. Манна отучча 19 сүүрбэһис үйэтээҥи хаартыскалар уонна ону хос түһэрбиттэрэ уурулунна. Пантелеймон Готовцев бэйэтин кэмигэр полисылынайдары уонна бастакы көлүөнэ саха интеллигенциятын кытары билсэрэ. Тандаҕа таҥара оскуолатын мецената этэ. Онтон ииппит оҕолоро Феофан Саха сиригэр сэбиэскэй былаас олохтонуутугар уонна кооперация сайдыытыгар өҥөлөөҕө, кыыһа Матрена Тихоновна сырдатар культурнай общественнай үлэни күүскэ көҕүлээбитэ. Хаан уруу сыдьааннарын Люция Бурцева үөрэтэн, хаартыскаларын дьон көрүүтүгэр таһаарда. Пантелеймон Егорович Пекарскайдыын кинигэ таһаарбытын холобур булбуппут. Бу сүрбэһис үйэ саҕалыытыгар таһаарбыт кинигэтин Пекарскай тиийэн Санкт-Петербург куоракка бэчээттээбит кинигэтэ бу Национальнай библиотекаҕа баарын буламмыт көрбүппүт. Ону таһынан оттон кини Гаврил Ксенофонтовтыын холобур суруйсубут суруктара бааллар. Кини аата урааҥхай сахалар кини бары билэр кинигэбитигэр киирбитэ биллэр. Онно кини уола Феофан Дмитриевич Готовцев бу гражданскай сэрии активнай кыттыылааҕа. Ону таһынан оттон Феофан Дмитриевич бу бииргэ иитиллибит балтын Матрена Тихоновна Готовцева саха дьахталларыттан маҥнайгы разведчица дьахтар туһунан бу элбэҕи биллибит. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Боевой Кыһыл Знамя уордьанын СССР ис дьыала министрин, армия генералын Шолохов илиититтэн ылбыт чулуу следователь Ариан Игнатьев дьоруойдуу быһыыны оҥорбута 50 сыла. Бу бэлиэ күнүнэн Емельян Ярославскай аатынан түмэлгэ Ариан Иванович каналлаах выставка турда. Ариан Иванович Саха сирин быраабы харыстыыр органнарын үлэһиттэриттэн омугун дорҕоонноохтук ааттаппыт биир бастыҥ киһи. Кини хайа да түгэҥҥэ туохтааҕар да кырдьыгы, сиэрдээх буолууну, киһилии сыһыаны өрө тутара үгүс киһиэхэ холобур буолар. Вот сколько он не допрашивал людей, я никогда не слышал, чтобы он сказал, крик какой-то был у него, или кого-то ударил, или еще что-то. Редкий человек, умница. Вот. Тэрээһиҥҥэ кинини кытта алтыспыт дьон хорсун быһыытын, идэтигэр бэриниилээҕин бэлиэтииллэр. Ариан Иванович номоххо киирбит дьоруойдуу быһыытын бэйэтин да сыл ааспытын кэннэ умнубаппыт, умнуо да суохтаахпыт. Кини 1975 сыл олунньу ыйыгар ыар буруйу оҥорон баран куотан иһэр сэбилэниилээх бөлөҕү тохтоппута. Оччолорго 28 саастаах эдэр следователь ыксаллаах быһыы-майгы үөскээбитигэр уолуйан турбакка, бэйэ да олоҕун кэрэйбэккэ, бандьыыттары соҕотох тохтоторго санаммыта. Ол күн кинини уонна суоппарын улаханнык бааһырдыбыттара. Олунньу хүрбүт күнүгэр бүгүн Чульман куораны аттыгар сэбилэммит бандьыттары тутааһыҥҥа хорсун быһыыны оҥорон боевой Кыһыл Знамя орденынан наградалыммыта. То киһи быһыытынан наһаа сэмэй, боростуой киһи этэ, олох тыа киһитин курдук хаһан да кыыһыран ымыттан дьарын көрбөтөхпүт, биһи бииргэ үлэлээппит, мин бэйэм бу следователь идэлээхпин, следователь буоларбар кини миэхэ улахан туох оруоллаах диэхпин баҕарабын. Ариан Игнатьев ис дьыала органыгар следователинэн Алдаҥҥа, Чульмаҥҥа, Аллайыахаҕа, Сунтаарга барыта 26 сыл эҥкилэ суох үлэлээбитэ. Саамай уустук 1992-2007 сылларга следствиелиир отдел халайааччытынан, старшай прокурорунан үлэлээбитэ. Бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кинини кытары өр сылларга бииргэ үлэлээбит, алтыспыт коллегалара, кинини кининэн киэн туттар дьоннор, кинин киниэхэ үөрэммит, кинини кытары өр сылларга тэҥҥэ сылдьыбыт дьоннор үөлээннээхтэрэ кэлэннэр ыалдьыттаан биһигини кытары үөрүүбүтүн үллэстэ сылдьаллар. Быыстапкаҕа Ариан Игнатьев наҕараадалара, үлэтин докумуоннара, киниэхэ анаммыт кинигэлэр, хаартыскалар турдулар. Экспозицияны кулун тутар 19 күнүгэр Емельян Ярославскай түмэлигэр кэлэн көрүөххүтүн сөп. Үтүө киһи аата үйэлэргэ хаалар. Чулус Иванов, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрии Улуу Кыайыы аҕуһан һылыгар, Аҕа дойду көмүскээччи һылыгар анаан уоттаах сэрии ортотунан диэн анал рубрика арыйар. Манна сэрии толоонугар геройдуу охтубут, сибинис ардаҕы аннынан ааспыт дьоҥҥут туһунан кэпсиэххитин сөп. Бу экраҥҥа көстөр утро нвк собачка mail.ru электроннай почтаҕа уоттаах сэрии диэн бэлиэтээн хайапкаҕытын ыытан ыытыҥ оччоҕуна биһиги хайдах устары, төһө материал наадатын сиһилии кэпсиир харда хурук ыытыахпыт. Биһиги биэриибит норуодунай аахсыйатыгар көхтөөхтүк кыттыҥ, эһиги аймах дьоруйгут туһунан кэпсээн, сырдатыҥ биллэн турар, урукку Сэбиэскэй Сойуус, Сахабыт сиригэр сэриигэ сылдьыбатах дьонноох ыал диэн ханан даҕаны суох. Ким да умнуллубат, туох даҕаны умнуллубат диэн туран салгыы. Чахчы, ааспыты умнар норуот үйэтэ суох дииллэр, оттон биһиги бу улуу кыайын уһансыбыт, хорсун дьоруойдарбыт аатын хайаан даҕаны үйэтитиэх тустаахпыт, оттон Саха национальнай көрдөрөр компания иһинэн Кыайыы дьоно диэн сайт үлэлиир. Бу манна киирэҥҥит эһиги эһэлэргит, эбэлэргит хорсун дьоруойдуу быһыыларын, оннутунааҕы дойдуга эһэриэтин толоонугар кыттыбыт дьонноргут ааттарын үйэтитэр, кинилэр туһунан ахтыыларын, наҕараадаларын, ыстатыйалары манна киллэриэххитин сөп. Хайдах киллэрэбит диэн ыйытар эбит буоллаххытына, көрдөрөбүт. Аллара сайт аллара түгэр түстэххитинэ бу курдук сирэй кэлиэҕэ манна загрузить фото и текст диэн анал кнопка бар. Бу маны баттыыгыт оччотугар дьэ дьоруой аатын, суолун хуруйаҕыт, хаартыскатын загрузить диэн кнопканы баттааҥҥыт киллэрэҕит. Ханна төрөөбүтүн, хас сыллаахха төрөөбүтүн эмиэ толороҕут. Уонна саамай аллараа өттүгэр отправить диэн бу күөх кнопканы баттыыгыт оччотугар эһиги дьэ дьоруойдарбыт дьоруойдарбыт ааттара үйэтиллэр. Онон бу сайты туһаныҥ, киирэн көрүҥ, сэргээн диэн ыҥырабыт. Сөп. Эһиги ыппыт эҕэрдэлэргитин, оннаргытын ааҕан иһитиннэрэбит көрөөччүлэрбит. Күндү киһибит, тылгына олохтооҕо, Татьяна Ильинична 65 сааскын туолбут, үбүлүгүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт чэгиэн чөл туругу, баҕа санааларын туолууларын чугас дьонун тапталарыгар угуттанаҥҥын, өр сылларга биһигини үөрдэ тур таптыыбыт, сырылаччы сыллыыбыт. Кэргэниҥ, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, сиэннэриҥ туох баар бары аймахтарын эйигин эҕэрдэлииллэр. Саҥа күн үлэһиттэрэ, көрдөрөр компания үлэһиттэрэ биһиги биллэн турар эҕэрдэ кыттыһар буоллахпыт дии. Уонна манна эмиэ хонуннарын үллэстэллэр. Уус Алтаҥҥа бу күннэргэ эмиэ үрдээх үчүгэй тэрээһин ыытыллыбыт. Бу туһунан эмиэ ааҕан иһитиннэриэххэ. Ааспыт өрөбүлгэ Уус Алдан Элэһин бөһүөлэгэр Копырин Дмитрий Дмитриевич 100 сааһынан Улуу Кыайыы 80 сылынан кыра бөһүөлэктэри түмэн сэргэ күрэхтэһии буолан ааста. Түөрт хамаанда кэлэн кыттыыны ыллылар. Даалы, Арыы Тиит, Саһылыкаан, Элэһин. Кэлэн кыттыбыт хамаандаларга, спонсордарга, улуус, нэһилиэк администрациятыгар Элэһин олохтоохторун аатыттан махталбытын биллэрэбит. Бэт сэргэхсийии буолла диэн бу курдук бу үтүө Уус Алдантан хонуннарын үллэстэллэр. Тыһыригэр даҕаны олох күстүү оргуйар араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Олортон биирдэстэрэ оттон бу Уус Алдан улууһугар Элэһин кубога ыытыллыбыт. Үчүгэйдии маннык улууска, нэһилиэктэргэ бу курдук тэрээһиннэр бааллара чахчастык. Ото биһиги биэрии тустун салгыы баран иһэбит, иннибитигэр эмиэ тириэнэ кэпсэтиилэр, биир лэхтэби бэлэмнээбит сюжеттара бааллар. Онон ханна даҕаны ыраатыман биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Нүрәчләр битпер кылгас тохтол кэннэ биһиги кыйыы аҕа уон эмиэ ыалдьытардаахпыт, ону кытта кэпсэтиэхпит. Көрүүтэ сидэ суох хаалбыт оҕолору Михаил Михайлович Стрекаловскай 1904 сыллаахха балаҕан ыйын бэһис күнүгэр Наревскай плацдармы ылыыга уһулуччу хорсун быһыытын иһин Сэбиэскэй Союз Дьоруойун үрдүк аатыгар түһэриллибитэ. 1914 сыллаахха олунньу төрдүс күнүгэр Бастакы Өспөх нэһилиэгэр Уус Алдан улууһугар төрөөбүтэ. Армияҕа 1942 сыл ахсынньытыгар Чурапчы оройуонун военкоматынан ыҥырыллыбыта. Бастакы Белоруссия фронун 65 армиятын, 69 стрелковай дивизиятын 125 стрелковай полкатыгар сэриилэспитэ. Сэрии толоонуттан этэҥҥэ эргиллэн кэлэн, 1946 сыллардаахха Уус Алдан оройуонун үбүн салаатыгар бухгалтерынан, инспекторынан, 1949 сыллардаахха оройуон сберкассатыгар сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. 1959 сылтан 65 сылга диэри бастаан колхоз, онтон сопхуос Өнөрдөөҕү отделениетыгар партийнай тэрилтэ секретарынан талыллыбыта. 1965-66 сылларга Өнөр олохтоох сэбиэтин исполкомун бэрэссэдээтэлинэн үлэлээбитэ. Кэргэнинээн Александра Михайловналыын тоҕус оҕону төрөтөн, иитэн, үөрэттэрэн атахтарыгар туруорбуттара. Онтон Михаил Михайлович Стрекаловскай бу орто дойдуттан барбытын кэннэ 1996 сыллаахха кулун тутар сүрбэ сэттис күнүгэр Российскай Федерация бэрэсидьиэнэ Борис Ельцин уурааҕынан 1941-45 сыллардаахха Аҕа дойду Улуу сэриитигэр немецкэй фашистскай талабырдьыттары утары охсуһууга эр санаатын, дьоруойдуу быһыыны көрдөрбүтүн иһин Российскай Федерация Дьоруойун аата иҥэриллибитэ. Ким да умнуллубат, туох даҕаны умнуллубат биһиги маннык хорсун хоодуо дьоруойдардаахпытын, кинилэр олохторун үөрэтэммит, сөргүтэммит, кэлэр кэнчээри ыччакка тириэрдиэх уонна үөрэтиэх тустаахпыт. Ити биһиги ытык иэспит буолар күндү көрөөччүлэрбит. Онто биһиги студиябытыгар саха буойуттарын суолларынан диэн темаҕа кэпсэтэ кэллилэр. Уон уолу иитэр ийэ Тулагы сэлиэнньэтин олохтооҕо Ольга Тимофеева уонна уонүс оҕону иитэр ийэ Уус Алдан улууһун Бэйдиҥэ сэлиэнньэтин олохтооҕо Сайына Григорьева, Пантелеймон Иванович Пантелеймон Иннокентьевич Кочнев аатынан Тулагы агрооскуолатын сэттис кылааһын үөрэнээччитэ Эмилия Семенова ыалдьыттыллар. Үтүө сарсыарданан, дьэ күндү ыалдьыт буолун. Үтүө сарсыарданан, бу бэрт хотутааҕыта Санкт-Петербург куоракка Ильмень күөлгэ оҕолору дьаһыртыгытти баран кэллигит. Итиннэ киириэхпит иннинэ кылгастык ассоциация туһунан эмиэ ахтан ааһыах эрэ. Хаха иһигэр бу тулаайах хаалбыт уонна көрүүтэ суох хаалбыт оҕолору иитэр дьиэ кэргэттэр түмсэммит биһи ассоциация тэринэн сылдьабыт. Биһи ассоциациябыт халайааччыта Боронова Заяна Петровна диэн барыта хаха иһирин үрдүнэн 230-тан тахха 35-36 тахамыы турар оҕону иитэр дьиэ кэргэттэр баарбыт. Онон буоллаҕына биһиги биир хайысхабытынан элбэх оҕону ыарахан дьылҕалаах оҕолору иитэрбит быһыытынан патриотическай иитии хайысхата буолар. Бу патриотическай иитии хайысхатын мин бэйэм саавтор буолабын. Раиса Рясовна Кулаковскаялыын 2007 сылтан Россияҕа Сергей Баһылаев Улуу Иилмен балладатыгар олоҕуран хаҕалаабыппыт. Хомойуох иһин бүгүн биһи кэккэбитигэр кини суох. Ол гынан баран биһиги кини аатын үйэтитэн, кини үлэлээбит үлэтин халгыыбыт. Сөп, дьэ, ассоциациябыт биир сүрүн хайысхата патриотическай хайысха диэтибит. Ол патриотическай хайысхаҕа араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытаҕыт. Эһиги Санкт-Петербургунан, Ильменнэн кэлиэн дьэ тэлэһийэн кэллигит. Ол туһунан сырдатыахха эрэ. Оттон кэпсиир буоллахха бу патриотическай иитии диэн били байыаннай таҥаһа кэтэ-кэтэ маршировкалаһан эрэ буолбатах. Бу оҕолору дьиэ кэр патриотическай иитии диэн дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүт дойдуга тапталтан саҕаланар буоллаҕа дии. Ону көрдөрөммүт биһи холобура бэйэм оскуола родкомитетин председателэбин, нэһилиэк сэбиэтин депутатабын, онон общественнай үлэҕэ эмиэ элбэхтик кыттар буоллаҕым дии. Ону көрдөрөн оҕолорбутугар бу Ольга Ильинична маннык проект баар, ону оҕолорбутун илдьэ бараммыт бу патриотическай тыыҥҥа киллэрэн халыахайын диэбитигэр биһи ону поддержкалааммыт дьэ бары бу Санкт-Петербургунан уонна бу Ильмень күөлгэ тиийэ бараһартыбыт Старай Руссаҕа. Онон ол барарбытыгар оҕолорбутун именно сыалбыт дьон бу госпитальга хатар биһи сахабыт бойуттарыгар иин сылдьыы баар эмиэ проектпытыгар киирэ сылдьар Онон бэйэбит барытын аспытын дьэ бу приемная смела барар аспытын бара астаан дьэ барбыппыт. Онон оҕолорбутун дьэ дьиэ кэргэн бу бэйэлэрин сахаларын төрөөбүт астарын илдьэ бараммыт өйдөммүт түҥэтэлээбиппит. Ханна сылдьыбыт хас госпитальбытыгар барытыгар бэрэскибит диэн алаадьыбыт, убаһабыт, ынахпыт этэ. Ону оҕолорбут онно тиийэннэр били бэйэлэ илэ харахтарынан көрдөхтөрө дии. Уонна Ильмень күөлгэ тиийэн бу олоҥхо далаабыттара даҕаны, хоһоон да аахпыттара. Улахан онно тэрээһин буолбута Ильмень күөлгэ. Ол онно улахан ба тэрээһиҥҥэ биһи бараммыт бу кыттыбыппытыттан олус долгуйабыт, үөрэбит буоллаҕа дии. Ото биллэн турар Ильмень күөлгэ Хэрии дьолоонугар элбэх суора моһулламмыта. Онтон онно даҕанаттан хаалбыт буйуттарбыт хайатар даҕан хаха олоҥхотун истэн, хаха хомуһун тыаһын истэн, дьары хымнаабыт курдук. Оннук итен улахан улуу Ильмень күөлгэ сүгүрүйэн сибэкки дьөрбөтүн ууран, алаадьылаан кэлбиппит. Ити оҕолорго холобура бэйэтэ киһи ман олорон үөрэппэт туга болар бұл иитиитэ болар бұл. Отон Эмилия волонтер быгытын хырыттын дии Эмилия. Дьэ ити хырыыгын кэпсээрэ волонтер дар тугу гыналлар эбити хайда хырыджан кэллиң? Санкт-Петербургга биһи сарсыарда тиэммит күнүс волонтердары кытта көрсүбүппүт. Волонтердар биһиэхэ кэпсээбиттэрэ хайдах үлэлииллэрин, Санкт-Петербург волонтердара. Нолорор эбээлер. Паспресс Тух хүбэне мана бердилер жара. Тух тен хүбеләтилер, малатылар, кепсәтилер. Тугу гының ден. Отен волонтер быгытнан же эн хоруккар туақ кирер этэй халыбыра. Көмөлөхтәхпин ден. Кахы да болын хырыттаққатти, эн бе хотақ потақ пуллаған де. Кахы тигити? Төрдөн. Төрдө болан да? Төрт оға хырытта. Сөп. Эмилия сөби хәкә комус кәһиләх кәнналар атын каятыр даганы хакайран актактары кырык кырытып комустан хетеннәр бите болдар дигән биһиги. Баган алакпыз. Эмилия байыстарга мия госпитальга хомустаабыта. Оны бырастар, палатага бирге хытар дьоннор наха хергээбиттери. Оны биһетибит биһи хомус тыһынан байыстарбыт немтиибит тиибитин наха үөрэллэр. Сэрэ Эмилия. Эмилияны истиэххэ. Эмилия оонньуур кэмигэр кыратык эбии оонньуу олордун дии. Аха эти хомус тыһын истэннэр наһаа үөрэллэр, долгуйаллар. Оонньуу халгы Эмилия. Вот, онну боллаҕына тохтуубут биһи илмен көлгө тиэмит оонньоотоҕо дии. Онну болла тиийбит кырдьаҕастарбыт бааллар этэ, ветераннар. Мэҥэ алдан томпотуттан оскуола оҕолоро бааллар этэ. Наһаа эмиэ долгуйбуттара холобура. Онно хахалы улуу баллада улуу илмен балладаны оҕобутаахпытыгар эмиэ кырдьык даҕаны бу биһи Новгородка ыһырыттыбыт, бу Старый Руссаа ыһырыттыбыт, бу илмеҥҥэ кэлэн сүгүрүйдүбүт диэннэр эмиэ үтээҕин үөрэн постоянное представительство биһи оҕолорбутугар махтал хурук биэрбитэ. Онон биһи оҕолорбут һырыылара эмиэ кыра бурдук махталлаах, уна тохтаах буолла, өйдөбүнньүктээх буолла. Волонтерство туһунан кэпсэтиэххэ. Волонтерство туһунан дьэ холобур бу элбэх оҕону иитэҕит уонна волонтерствоҕа өссө туох үлэлэнэн оҥороҕут? Холобур байыастарга тиийэҥҥэ тэһиги хахалыы халыгы дьэн биэрбикки өссө туох планнар баалар ити чааһыгар? Билигин волонтерство хайдан аҕай эрэр диэ. Итинни боллаҕына биһиги атын өссө биир идеяланан кэллибит. Саха сиригэр элбэх памятниктар турбуттара. Эбиэскэй былаас кэмигэр. Онно хомойуох иһин сорох памятниктар умнууга бараҕыллан тураллар. Ону нэһилиэктэргэ элбэхтэр хоҕордук. Ону биһи приемнай семьяларбыт бу памятниктары бэйэлэригэр шефстволаннар көрөргө, истэргэ, харайарга былаан оҥосто сылдьабыт. Холобура, бу итинник халҕаныыга биир движение, онуттан бу обществоҕа биһиги государствобыт ыыта турар волонтерскай движениетыгар бартыгар биһи оҕолорбут кытталлар, кыттыһаллар, үлэлэһэллэр. Оны уже илэ харахтарынан көрөн кэллэхтэрэ дии, биһи көмөбүт кимиэхэ тиийэр эбитий диэн. Биһи көмөбүт туохха наада эбитий диэн. Оны хас биирдии дьиэ кэргэн бу дойдуга буола турар быһыыга-майгыга тоҕо кыттыһыахтааҕый диэн, ону өйдөтөр кимнээх буолалар конкретный ийэҕэ буоллаҕа дии. Ол иһин дьиэ кэргэҥҥэ патриотическай иитии диэн хитигирдик буолар. Холобура биһи уон уоллаах дьон оҕолорбутун хайаан да хитигирдик дойдуну көмүскээччилэр буоларга иитиллэллэр. Ол курдук холобура мин аҕам бэйэтэ аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, артиллерист буойун этэ. Онтон билигин бэйэм кыра уолум эмиэ бу анал дьайыыга сылдьар. Бэҕэһээ холобура Ростовтан көттүлэр, антах бардылар уже передовойга. Онон биһи оҕолорбут көннөрү бу тыал тыаһын курдук, дорҕоон курдук истибэттэр. Дьиэ кэргэттэрбит бары хитигирдик үлэлии сылдьаллар. Холобура бу атын приемнай семьяларбытын кытта кэпсэтэ олоробут, онно эмиэ ким эрэ оҕото, ким эрэ быраата, ким эрэ күтүөтэ. Бу Григорьевтар иитэр уоллар эмиэ онно сылдьар билигин. Онон биһи оҕолорбут итинэн олороллор. Сөп, онуттан элбэх ыал бар ассоциацияҕытыгар, уонна тоол ыалга сүбэ-ама уонна тыҥырыы курдук оҕолору маннык патриотическай тыҥҥа иитиэххэйиҥ диэн. Уонна баҕар эһиэхэ эмиэ киириэн баҕалаах дьоннор бааллар уонна ыал. Олор хайда булаллар эһигини? Аны биһиги холобура бэбэ ассоциациялаахпыт сеп, онтукабыт сайтаах эмиэ сайтаахпыт. Онон хаһан баҕарар эбэтэр биһиэхэ даҕаны холобура биһиги Курутун хаҕаспыт, бэлэммит, оннук тулаайах оҕолору иитиэн баҕарар дьиэ кэргэттэр маннык тэриллиэхтэрин баҕарар буоллахтар биһиэхэ таххаһан баҕарар тахсыахтарын сөп. Биһиги хайдах документ хомуйсан маннык холобура иитиэхтэрин баҕарар ыалларга көмөлөһөбүт. Сөп. Бұл житта бұтар мақтанабыт, судаҕан оттон дойдубут туһугар оҕолор тустарыгар оҥорор үлэҕит хаайтар даҕаны таһаарыылаах. Уонна биллэн турар оҕолоргут бэйэлэрин киһилэринэн иһини кынаттыырыттыннар диэн. Махтал. Үлэҕит махталлаах буолуохтун, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, ыраатыман бииргэ буолуҥ, биэриибитин салгыахпыт. Онон күндү көрөөччүлэрбиттэн военный патриотическай иитии туһунан кэпсэттибит, салгыы биһиги биэриибитигэр эмиэ интэриэһинэй кэпсэлэр баар буолуохтара. Үтүө сарсыарданнан республика сонуннарын көрөҕүт. Республика үрдүнэн муус устар бастакы күнүттэн муус суолларыгар тимир көлө уйугун кыччатыахтара. Киин улуустарга муус устар 15 күнүттэн кыһыҥҥы суоллар бары көрүҥ транспорга сабыллыахтара. Онтон Арктика уонна хоту улуустарыгар муус устар хүрбэ хүрбэ бэһис күннэригэр сабары былаанныыллар. Транспорт министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн тустаах болдьох күн-дьыл туругуттан кыратык уларыйыан сөп. Саха сирин олохтоохторо төрүүр-ууһуур туруктарын бэрэбиэркэлэтэр скрининг ааһыахтарын сөп. Диспансеризацияны ааһыыга саҥа хайысха былырыыҥҥыттан ыла үлэлиир. Эрдэттэн ыарыыны булар эбэтэр ыарыыттан сэрэтэр тэрээһиҥҥэ уон аҕыстарыттан төрдүн тоҕустарыгар диэри саастаах эр дьон уонна дьахтар олорор сиринэн поликлиникаҕа көрдөрүнүөхтэрин сөп. Анал диспансеризацияҕа 122 нүөмэринэн эрийэн суруттарыахха сөп. Орто Халыма оскуолатыгар икки сыллааҕыта үөрэх ситимин саҥардыы федеральнай бырайыак иитинэн капитальнай өрөмүөн ыытыллыбыта. Күн бүгүн 487 үөрэнээччилээх Саха АССР үөрэҕин министрэ Николай Шарин аатын сүгэр Хотугу эргимтэ үөрэҕин кыһатыгар билиини иҥэринэргэ, үүнэргэ, сайдарга сөптөөх условия тэриллэн турар. Манна Арктика улуустарыттан аан бастаан 2016 сыллаахха ХИФУ иһинэн медицинскэй академия филиала үлэтин саҕалаабыта. Итиэннэ эбии үөрэхтээһин араас куруһуоктара оҕону оҕону эргиччи сайыннараллар. Биһиги оскуолабытыгар анал дьайыыга сылдьар аҕаларбыт, дьиэ кэргэннэрбит 19 оҕо үөрэнэ сылдьар. Биһиги күн аайы оҕолорбутун, төрөппүттэрбитин өйүүр сыаллаах араас акциялары тэрийэбит. Сылын аайы иккитэ байанай бэлэҕэ акция тэрийэммит төрөппүттэрбитигэр кус-хаас бэрсэн күндүлүүбүт. Дьокуускай Хүрбалтыс нүөмэрдээх оскуолата 75 сыллаах бүлөйүн чэрчитинэн үөрэх кыһатыгар искусство нэдиэлэтэ саҕаланна. Тустаах тэрээһинитинэн уруһуй уонна технология предметтэрин учууталларыгар анал семинар ыытылынна. Маны тэҥэ учууталларга кумааҕы пластигар мастер-класс тэрийдилэр, семинар кыттыылаахтарыгар анаан Хэттис класс үөрэнээччилэрэ араас техниканнан оҥоһуллубут айылҕа, доҕордоһуу, баҕа санаа уонна социальнай кыһалҕа тиэмэлэринэн быыстапкаларын туруордулар. Проект «Рисуем все» Михаил Фомич Николаев проега үлэлии турар. Ол проект куоракка кэллэ. Январьтан март ыйга куоракка үлэлиэхтээх. Үлэлии турар. Ол онно бу учууталлара технология труд учууталлара мустаммыт птица творчество оҥоро сылдьабыт по бумажной пластике онтубутун проект атын улууска барарыгар сабыллыытыгар дворец детствоҕа туруохтаах ол көтөрбүт уонна оҕолор уруһуйдарынан киэргэниэхтээх. Онтон 17-ис үйэтээҕи саха таҥаһын быыстапката Емельян Ярославскай аатынан түмэлгэ турда. Ол курдук күүтүүлээх күндү таҥалай сон диэн ааттаах экспозицияны норуот маастарын күнүн чэрчитинэн тэрийдилэр. Манна этнографическай экспедициялар археологическай хаһыыларыттан булуллубут таҥастар уонна норуот маастардарын 17-ис үйэтээҕи тигиилэрэ барыта 300 экспонат буолан турда. Биһиги бу Саха сирин үрдүтүгэр уопсайынан археологическай хаһыыга булуллубут материаллары, таҥалай соҥо сыһыаннаах материаллары булбуттарын уонна ол ону реконструкциялаабыттарын бутурордубут. Манна улааны биһиэхэҕэ холобур көрдөрүнньүккэ бааллар хүрбэһүс үйэһэ хааланыаҕыттан археологическай хаһыыга булуллубут материаллар бааллар. Холобур Ефим Дмитриевич Стрелов диэн бастакы үөрэхтээх археолог баар этэ. Кини холобур биһи музейбытыгар үлэлии сылдьан археологическай үөрэтиилэри хаһыыларын ортолуур этэ. Сонуну түмүктүүбүн этэҥҥэ буолун көрсөххө диэри. Оксия диир буллахпыт тоҕо үчүгэй буолар Руслан Габышев дьэ норуот маастара эһиэхэ ох сааҕа онньоон иһитиннэрдэ күндүгүрээччилэрбит биһиги студиябытыгар кэпсэтии кыл дорҕоонугар уйдаран быыстапка туһунан кэпсэтии тахсыаҕа ол курдук биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар Саха сиринээҕи норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин дириэктэрэ Мария Корнилова, Саха сиринээҕи норуоттарын музыкатын уонна фольклорун түмэлин сүрүн харайааччы Светлана Никифорова уонна норуот маастара охсааҕанньаҕын иһитиннэрбит Руслан Прокопьевич Габышев. Үтүө хасырданан. Бүгүн дьыл болуҥ, эргэ хасырда болу диэххэ. Үчүгэй крымпа тыгын истэммит ото дуоһуйдуут, астынныбыт оттон Марияттан халыха кэпсэтиибитин бу маастардар үлэлэрин билииннэрэр, оннаттан кинилэр тустарынан хаҥа каталог таҥыллан тахсынар эрэбитти. Онон кэпсээрэ. Үтүө күннэн саха струналаах музыкальный инструменнарын оҥорор маастардар тустарынан аан маныйгытын бу биир республикатыгар каталог тахсан эрэр. Кулун тутар алта күнүгэр кини күн сирин көрүөҕэ. Икки сыл анараа өттүгэр Саха Республикатын үтүөлээх артыыската, национальнай оркестр солистката, Кыл Саха ансамблы тэрийэн иилээн-саҕалаан үлэлэтэ сылдьар киһибит Анна Ивановна Томская оннук этиилээх кэлбитэ маннык каталогтан оҥоруохайын диэн. Онтон ону бииргэ үлэлиэххэ диэн отон биир тылга кэлбиппит. Ол курдук бу сүрдээх улахан үлэ ыытылынна. Ону маннык этэр былахына Анна Ивановна бу Кыл Саха ансамблын тэрийиэҕиттэн маастардар ыкса үлэлээбит үлэтэ наһаа үчүгэйдик көһүннэ диэхпин баҕарабын. Ол иһин буллаҕына холобура туох баар бу араас улуустарбыт муннуктарыттан маастар бөҕөтө бэйэлэрин тустарын информацияларын ыытан управление культуры бу улуустааҕы управление культуралар ону таһынан маастардар аймах билэ дьонноро информация бөҕөтүн ыытаннар бу каталог хомуллан таҕыста диэхпин баҕарабын. Каталог буллаҕына биир уратытынан буолар бу маастар олоҕун айар үлэтин көрдөрөр, ону таһынан музыкальнай инструменнарын описаниета уонна QR-код. Бу QR-код буллаҕына эбии именно маастар туһунан информацията киирэр, ону таһынан хаартыскалара уонна видеоматериаллар киирэллэр. Видеоматериалларын холобура этэр буоллахпытына, бу сүрдээх элбэх үлэ ыытылынна бу именно съемка оҥоһуллааһыныгар маастардар киэннэрэ. Сырдатыы чааһыгар. Аха, сырдатыы чааһыгар. Сөп. Светлана бу күн хассын выставкалар турар, ол туһунан кэпсэтиэххэ. Кэпсиэххэ. Марияны хитерен биэремэтэ. Биһиэхэ каталогка опсайа 104 мастер хаха хириттен кирде диэхпин баҕарабын. Аха, ону тэҥэ буллаҕына биһи быыстапкабытыгар Аиза Петровна Решетникова коллекциятыттан хомуйбут Николай Савельевич Берестов коллекцията, ону тэҥэ кэлин туттарыллыбыт маастардар үлэлэрэ туруохтара. Ол курдук бу кэлин биһиэхэ туттарыллыбытын буолар Руслан Прокопьевич Габышев инструменнара, Николай Николаевич Аржаков Боло Уус инструменнара. Уонна бу соторутааҕыта Романова Ульяна Николаевна бу каталогка киирбит аҕатын кырыымпатын 1960 сыллардаахха оҥорбут Федоров Николай Иванович кырыымпата туруоҕа. Ону тэҥэ Олег Беляев аҕатын кырыымпатын эмиэ Николай Петрович кырыымпатын эмиэ бэлэх уунна. Выставкабы ханна туруоҕай, киири хастан хаскыл үлэлиэ, киири билет төһө буолуй, Пушкинскай карта үлэлиэ дуо? Выставка Кирова 31 музей бытыгар буолуоҕа. Дорҕоонугар уйдаран, кулун тутар алтыс күнүттэн, кулун тутар отутус күнүгэр дылы. Баҕалаахтар кэлэллэр, Пушкинскай карта үлэлиир. Эбэт. Уонна биири өссө били маннык даҕатан этэр буллахпына, бу каталогпыт именно биһим музейбытын иилээн-саҕалаан тэрийбит киһибит ытык кэриэһигэр Аиза Решетникова аатыгар быйыл кини аҕыһын төрөөбүтэ аҕыһын сыллаах юбилейыгар ананар. Кини бу саха музыкальнай инструменнарын үөрэтиигэ, хомуйууга сүрдээх сүҥкэн кылааттаах киһинэн биллэр. Уонна бу 69 сылтан кини холобура оччотооҕу маастардар кытта ыкса үлэлээн, бүгүн күҥҥэ 160-тан тахса музыкальнай инструменнар коллекциялара хомуллан киирэн сытар биһи музейбытыгар. Биһи музейбытын төрүттээбит киһи болар булла ди. Уонна бу холобура Руслан Прокопьевич Габышев бу билин охсааҕа оонньоото. Бу Аиза Петровна холобура идеятынан Руслан Прокопьевич буллаҕына оҥордоожутун, тутун бэйэтэ хүрдээжүтүн. Руслан Прокопьевич, кырыымпаны хайда оҥороллору импыгын-чымпыгын дьэ бэрт кылгас кэм иһигэр кэпсиэххэ, сырдатыахха. Мин Аиза Петровна Решетникова билим баары боллар төһөрө үөрэр этэ. Кини боллаҕына этиитинэн икки сыл курдук эппитим миэхэ ох саат оҥор музыкальнай инструменна төрдүлэрэ диэн. Ону мин оҥордум. Оҥорон баран оҥоробор туох көмөлөспүтэй диэ куобах ох саата баар этэ. Куобаҕы ытар айа диэн стрелковый лук буолла диэхим. Ол онно тыас таһаарар этим. Мин оччолорго музыкальный инструмент дии санаабат да быһылаах этим. Онтон тыас тахсарын билэр этим. Онтон ол ол көмөлөһөн Аиза Петровна этиитигэр олоҕуран ити ох саа үөскээн тахсыбыта. Уонна оттон бу кырыымпаны оҥоруунан дьарыгырбытым иһин ыраатан эрэр. Барыта методом проб ошибок. Александр Иванович Чахаптыын эмиэ бииргэ оҥоро сылдьыбыппыт. Ытык кырдьаҕас эмиэ сүбэ биэрэр этэ миэхэ. Дьэ уонна үчүгэй дьону көрсөммүн инник бурдук инструменнар үөскээн таҕыстылар. Аиза Петровна курдук дьон баар буоланнар. Эн бэйэҥ хас сааскыттан оонньуугунуй? Мин бэйэм бу кырыымпаҕа кэнники оонньообутум. 10-15 сыл буолан эрэр. Ол иннинэ оттон таҥас ыйыыр быаҕа да оонньоон, гитараҕа да оонньоон, таҥас ыйыыр быаҕа ыйын оонньуур этим. Хааныҥ уһуктаһа Бэйэтэ генном уровня баар этэ. 70 сылларга ох саа курдук оонньуу сылдьар буоллахпына хайтаҕай этэ. Дьэ бу наһаа үчүгэй Аиза Петровна Решетникова үтүө кырдык ахтынааһым, бу мин биир дойдулааҕым, Чурапчы Бахсытыттан, силистээх мутуктаах уонна чахчы искусство эйгэтигэр эйгэтэ сайдыытыгар эмиэ манныгы олугу уурсубут киидэтэхпин олох хыыспаппыт. Онон дьэ кини өйө-санаата, мындыр көрүүтэ, айар кута бу эһиги курдук үтүө дьон нөҥүө кэпсэнэрэ, арыллара уонна үлэ, үлэ бара турарын көрөр наһаа астык бэйэм дьэ көрөммүн истэммин долгуйа Сөп. Кырыымпаны оҥорорго ордук туох уустугуй? Дьэ, маһын хайырга дуу, ититириитин хайырга дуу, хатарарга дуу? Мин наһаа да баһылаабыт киһи буолтах буоллаҕым дии. Гынан оттон син дьарыгыран истэхэ бэйэтэ оннук киирэн иһэр буоллаҕа. Барыта, барыта оруоллаах. Маһа даҕаны, тириитэ даҕаны, кыла даҕаны. Барыта сөп түбэсиһэн биир дьүрүскэни таһаарыахта. Хайатары баһыйар буолла тыаһаамыан сөп. Дьэ, онто ити каталогка төнөр буоллахха, дьон эргэ ханна көрүөн сөбүй итини? Каталог буллаҕына атыыга тахсар. Онтон экземплярынан буллаҕына аҕыйах тахсар. Тоҕо диэтэргин музей бу үбэ харчыта иһин биир кырыымчык буллаа дии. Быйылгы былааммыт элбэх. Ол иһин буллаҕына музейтан кэлэн атлаһыахтарын сөп. Уонна буллаҕына туох электронный вариана музей сайтыгар тахсыаҕа. Ол иһин холобура онтон эмиэ көрүөххэ сөп буолуо. Сөп уонна быыстапканы бэрт кылгастык. Быыстапкаҕа ыҥырыахха. Ыҥырыахха дьон эһэргэни. Антон кулун тутар алтыс күнүгэр барыгытын Саха сирин олохтоохторун, ыалдьыттарын, маастардарбытын күүтэбит. Кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ. Сөп ыалдьыттарбытыгар махтанабыт. Саха төрүт ырыатын, дорҕоонун таһаарар үлэҕит хайаатар даҕаны, сөргүтэр үлэҕит хайаатар даҕаны кыайыылаах-хотуулаах, таһаарыылаах, ситиһиилээх буолун. Үчүгэй, ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Улахан Күнү көрөөччүлэрбит биһигиннин бииргэ буолуҥ, саҥа күн биэрибит салҕанар. Мы в памяти храним героев имена маннык ааттаах военнай патриотическай форум Орто Халыма улууһун Хатыҥнаах нэһилиэгэр буолан ааста. Ол курдук форум анал военнай дьайыы кыттыылааҕа эр санааланыы уордьан кавалера Хатыҥнаах ыччата Николай Сибиряков сырдык кэриэһигэр быйыл үһүс төгүлүн ыытылынна. Көнө сымнаҕас майгылаах, туйгун үөрэхтээх, дэгиттэр спортсмен, эрэллээх доҕор. Бу курдук Николай Сибирякову чугас дьоно, биир дойдулаахтара ахтан-санаан ааһаллар. Кини Орто Халыма улууһун Хатыҥнаах олохтоохторо Дария Петр улахан уоллара, эрэллэрэ, дьиэ кэргэн тутаах киһитэ этэ. Коля бастакы сиэммит, биэһэн сааспыт туолуутугар төрөөн үөрүү-көтүү буолбута. Онтон кини манна бу дьиэҕэ бары бииргэ олорор этибит, ол иһин кини төрөөбүт дьиэтэ бу. Атын оҕолортон олох атын олох этэ, кырадыаҕыттан. Хаһан даҕаны оҕолорун атаҕастаабат, эһиги маннык, оннук-маннык буоллугут диэбэт. Гимназияҕа даҕаны үөрэнэн сылларыгар уопсайынан кини биһигиттэн туох да замечаниены ылбатах оҕо. Угуотун олох оһуобай хайдаҕар эбит оннук буолаары дьылҕаланаары ду хайдах туттун. Доруобуйатынан маннык сыыйыллар этэ. Атаҕа, зрениета куһаҕан иһин диэн, он 95 сааһыгар дьэ доруобай буолан армия ыҥырыллар буолан хаалта. Бэйэбит да соһуйбуппут. Аны кини буолла я хочу диэн тылламмытан. Онтон дьол армияҕа барбыта. Бу дьиэттэн оттон бэйэбит атааҕын көбүспүппүт. Анал байыаннай дьайыыга ДНР көмүскэлигэр сырдык тыынын толук уурбут Николай Сибиряков кэриэһигэр байыаннай-патриотическай форум быйыл үһүс төгүлүн ыытылынна. Ол курдук эр санааланы уордьан кавалерын аатын үйэтитэн, ыраахтан-чугастан ыччат дьон кини дойдутугар Хатыҥнаахха муһунна. Хатыҥнаахпыт нэһилиэгиттэн анал байыаннай дьайыыга Хаста уол сулууспалыырдьар, биһи билэбитинэн түөрт уол. Кинилэртэн бу Николайбыт сырдык тыына дойдутун туһугар биэрдэ. Онон биһи кини төрөппүттэригэр бу маннык форуму кини аатыгар ыыталларыттан махтанабыт. Уонна бу биһиги ыччаттарбытыгар Николай Сибиряков быһыыта куруук холобур буолуоҕа. Форумҥа оройуон нэһилиэктэриттэн ыраах Березовка курдук национальнай бөһүөлэктэн кытта кэлэн командалар үс түһүмэҕинэн кыайыылааҕы быһаардылар. Строевой хаамыы, литературнай-музыкальнай туруоруу итиэннэ спортивнай көрүҥнэргэ икки күн устата сытыы киирсиилэр буоллулар. Мин бэйэм күтүөппүн Березовкаҕа бэйэм Чурапчыттан сылдьабын. Чурапчыттан бэйэтиттэн. Березовка олорбутум эһиил сүүрбэ сыла буолар. Онтон үчүгдүк сөбүлээн астынан олордум. Учуталлыгын? Учуталлыыбын, физкультура учуталлыбын. Биһи местностьпыт горная местность. Ол иһин хаамыраах дэнэр, суолбут даҕаны куһаҕан. Ону маннык күрэхтэһиилэргэ аттын туох баалбытынан кытта сатыыбыт. Биһи самый ыарахаппыппыт диэн упрямый бычок диэн, перетяни своего соперника диэн тоҕо диэтэххинэ ыйааһыннаах спортсменнар наадалар. Ону таһынан вертушка диэн ити саҥа интэриэһинэй көрүҥү көрдүбүт. Хатыҥнаахтар бэйэлэрэ айан оҥорбуттар. Үчүгэй баа интэриэһинэй баа онно эмиэ ыйааһыннаах соперник участник буолуон наада. Маннык тэрээһин баар буолуон наада райоҥҥа. Ону ити эһиил отто холомо бэйэтэ дуу или ханнык эмэ кыайыылаах дэриэбинэ дуу ыытыаҕа диэн кэтэһэбит. Биһи бу икки сылбытын кытта кэллибит. Байды диэн команда Налимскай бөһүөлэгиттэн. Командабытыгар уон буолан кэлбиппит. Онтон үчүгэй. Үчүгэй күрэхтэстибит. Былырыын эмиэ кэлэммит күрэхтэһэн барбыппыт. Олус интэриэһинэй көрүҥнэрдээхтэр. Халгыы маннык өссө ыһыктыбакка ыытан иһэллэригэр баҕарабыт. Кэлэн кытта туруохпут. Сэттэ хамаандаттан уонтан тахса көрүҥ түмүгүнэн Орто Халыма орто оскуолатын учууталлара үрдүк бэлэмнээхтэрин көрдөрдүлэр итиэннэ кыайыылаах үрдүк аатын сүктүлэр. Иккис миэстэ Өлөөкө Күөл, үһүс сылгы ыытар хамаандалара буоллулар. Эйэлээх олох иһин сырдык тыынын толук уурбут саха саллаата кылгас ол эрэн чаҕылхай олоҕу олорон ааста. Кини хорсун быһыыта, ийэ дойдутугар таптала, үүнэр көлүөнэ ыччакка, Халыма дьонугар-сэргэтигэр үтүө холобур буолуоҕа. Сэрии, сэрии, уоттаах сэрии, сиргэ отой эргийбэтин, Саллаат буолбут ийэ кутун быстах өлүү сарбыйбатын. Киһини саныырыҥ, өйдүүрүҥ тухары кини тыыннаах. Онон Николай Сибиряков сырдык аата Халыма үрдүгэр сулус буолан үйэлэргэ сыдьаайа туруоҕа. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Күндүгүрэчлэрбит ситиһиилээх күнү баҕарабыт, онтон Тыайа орто оскуолата күн бүгүн хайдах үлэлии олороруй? Ыччатыы тиигэ туох үлэни ыытарый? Арай кыһалҕа өттүн таарыйдахха хайдаҕый? Сиһилии Аскалон Хименев кэпсиир. Назар Харлампьевич Дьяконов аатын сүгэр Тыайа орто оскуолата бэйэтин кэмигэр 160-тан тахса үөрэнээччилээх буолара. Күн бүгүн манна 63 оҕо үөрэнэр. 1931 сыллаахха тэриллибит үөрэх кыһата дириҥ историялаах уонна үгүс киэн туттар талба талааннаах выпускниктардаах. Бу оскуолаттан республика араас муннуктарыгар үлэлии сылдьар биллиилээх дьоннор элбэхтэр. Ону кытта биһи киэн туттабыт холобур биһи оскуолабытыттан тахсыбыттара народнай суруйааччы Николай Лугинов, республикаҕа өр кэмнэргэ прокурорунан үлэлээбит Николай Егорович Полетинскай, Валерий Архипович Аргунов диэн медицина профессора, чэйтинник ааттыы туруохха сөп. Олус элбэх биллиилээх дьоннор биһи оскуолабыттан кынат үүннэринэн тахсан республика туһугар үлэлээн-хамнаан ааспыттара. Үөрэнээччилэри иитиигэ-такайыыга оскуола инники күөҥҥэ туруорар тирэх санаата төрөөбүт ийэ тылга сыһыарыы, тапталы иитии буолар. Саха тылын, литэрэтиирэтин үөрэтиигэ сүрүн үөрэҕи кытта сэргэ араас куруһуоктары үлэлииллэр эбит. Балысхан сайдыылаах үйэҕэ төрүт тылга тустаах болҕомтону күүһүрдэр тоҕоостоох диэн учууталлар бэлиэтииллэр. Кистэлэҥ буолбатах, билигин ыччат төрүт тылын умнан эрэр диэххэ эмиэ сөп. Ол эрэн буоллаҕына, оттон бу этэргэ дылы эппитигэр, хааммытыгар ийэбит үүтүн кытта иҥмит тыл буолан, бу мин санаабар хаһан да умнуллуо суоҕа. Уонна оттон биһиги оскуолабытыгар бу үлэ көдьүүстээхтик уонна күүстээхтик араас хабааннаахтык ыытыллан тэриллэр. Мин бу саха тылын учуутала буоларым быһыытынан үөрэтиинэн эрэ муҥурдаммакка театральнай студиялаахпын. Бу манна буоллаҕына оскуола үөрэнээччилэрин сахалыы тылга, сиэргэ-туомҥа бу өй-санаа өттүнэн хайдарыгар угуйабын уонна төрөппүттэри, нэһилиэк олохтоохторун игин кытыннарабын. Тыайа ыччата билим эйгэтигэр үгүс ситиһиилээх. 11 кылаас үөрэнээччитэ Павел Дьяконов кыра сааһыттан үгүс олимпиадаларга, кэмпириэнсийэлэргэ көхтөөхтүк кыттар. Наука интерес миэхэ дьиҥинэн кыра ааспыттан баар. Мин булаана бастакы докладым иккис класспар суруйбут этим. Ол кэттэн литература сыһыннаах суруйар буолбутум. Уонна билигин туохха медика сыһыннаах суруйар дьон билигин. Конференция мен үһүс миэстэ буолтум быйыл. Ол кэттэн туохха кыттар буолбутум. Сельская олимпиадаҕа. Туспа болҕомто кэрэ эйгэтигэр ууруллар. Оҕолор алын кылаастартан табыгастаах эйгэҕэ талааннарын сайыннаралларыгар анал саха балаҕанын үлэҕэ киллэрбиттэр. Манна ырыаҕа-тойукка, дьүрүскэҥҥэ, ааҕыыга дьарыктар ааһаллар. Маны барытын 39 сыл уопуттаах учуутал Матрена Кележекова салайар. Бу дьиэни 2002 сыллаахха Назар Харлампьевич огдообута Федор Ивановна уонна кини оҕолоро Харлампий Назарович уонна Екатерина Назаровна сиэннэрин кытары үбүлээннэр бу дьиэни киэртэрбиттэрэ. Онтон ыла бу дьиэ оттон үлэлии турар. Манна биһиги төрүт культураны уонна мировая художественная культура үөрэтэбит. Билигин буоллаҕына наар оттон музыканы үөрэтэбит. Эбиэккэ дылы. Биһиги бу 2014 сыллаахха республиканскай проект кирбитэ музыка барыбытыгар диэн. Онно биһиги Абдуллин Эдуард Борисович тугар курсугар киирэммит пилотнай школа кирсибиппит. Оны биһиэхэ оскуолабытыгар сүүстэн таха тыһынчалаах бу маннык инструменнары биэртэрээбиттэрэ. Көргө курдук бу саха тыыннаах кабинет, көмөлөк оһохпутун оттон кэбиһэбит уонна дьэ манна туран эрэбит. Ыллыыбыт, тойобут, хомустуубут. Оҕолор хайдах ылынар эбиттэрий маннык саха балаҕаныгар киирэн? Оттон маннык саха балаҕаннаахпыт наһаа үчүгэй. Билигин оҕолор була тоҕо эрэ нууччалыы бараары гыннылар. Ол иһин сахалыы киирдилэр да манна чисто сахалыы саҥаттарабыт. Аламай күн сыламнан диэн саҕаланар дьарыкпыт уонна оттон саха тылнаах оҕолор буолахтар. Сахаларын тылын биллэн туран наһаа үчүгэйдик ылыналлар оннуттан кыах баарынан ыллылар, туйаллар, үөрэнэллэр. Тыайа оскуолатыгар күн бүгүн икки сүрүн кыһалҕа турар. Бастакынан икки мэндиэмэннээх дьиэ эргэрэн хаарбах туруктаммыта, иккиһинэн кадр тиийбэтэ. Дьиҥэр, салалта иккиһи туох баар кыаҕынан быһаара сатыыр, ону халыҥ кэлэктиип эдэр бэрэстэбиитэллэрэ туоһулууллар. Эрээри син биир бу кыһалҕа сыллата күөдьүйэ турарын билинэллэр. Эдэр ыччат тыаҕа кэлиэн баҕарбат. Кытыы бу суола-ииһэ суох кытыы нэһилиэктэргэ кэлэллэрин эдэр учууталлар, эдэр үлэһиттэр ыарырҕаталлар. Ону бу түгэнинэн туһанаммын өссө ыҥырыахпын баҕарабын. Тыаҕа кэлэн үлэлээн, опыт ылан, холобур, профессиональный таһымнарын үрдэтэн, үлэлииллэригэр олох сөптөөх дии саныыбын. Быйыл оскуола былаана киэҥ суруктара үгүс, ол курдук экономическай билим хандьыдаата оскуола сайдарыгар дьоһун кылаатын киллэрбит Назар Харлампьевич Дьяконов төрөөбүтэ 100 уонна кини уола өр сыл телевидениены салайбыт Харлампий Назарович Дьяконов төрөөбүтэ 75 сылларыгар үгүс тэрээһиннэр буолаары тураллар. Олортон биир бөдөҥнөрө сэтинньи ыйга киэҥ хабааннаах пуорум быһыытынан ыытыллыаҕа. Аскалон Семенов, Андрей Секретов, Саха телевидениетэ, Кэбээйи улууһа. Россияҕа Аҕа дойдуну көмүскээччи уонна Саха сиригэр Ийэ дойдуну көмүскээччи сылыгар Тэтим Саха радиота оскуола оҕолоругар киэн тутта ааттыыбыт диэн радио биирилэр куонкуруһун биллэрэр. Конкурс балаһыанньатын кытары сиһилии НВК онлайн эбэтэр Якутия 24 сайтарга билсиҥ. Үлэлэри кулун тутар маҥнайгы күнүттэн муус устар 26 күнүгэр диэри радио саха собачка mail.ru электроннай почтаҕа күүтэбит. Билсэ төлөпүөҥҥүт 8914 285 87 18. Биир дойдулаахтарбыт хорсун, дьоруойдуу быһыыларын үйэтитиэххэ. Күндүгүрәчләрбит же өскөтүн эн төлбэҕиттэн, эн дэрибинэҕиттэн, эн улуускуттан дьоруйду быһыны оҥорбут эһээҥ, дьоруйду быһыны оҥорбут хос эһээҥ, анал байына дьиэ кыттаачын дьоруйду быһыны оҥорбут убайыҥ, аҕаҥ аатын үйэтитиэххин баҕара буоллаххына уонна ити конкурса кыттыаххын баҕара буоллаххына Тэтим Саха радиотыгар электроннай почтатыгар тахсын билсэр нөмерге 994 285 87 нөмерге эһиги суруйаҥҥыт тахсын уонна конкурска көхтөөхтүк кыттыҥ диэн биһиги ыҥырабыт. Оттон Николай Денисович Неустроев аатынан Смарт библиотекаҕа Тооку оҕо ханаала Имана диэн саҥа ойуулугу сүрэхтээтэ. Тооку уонна аптаах күүс кэнниттэн Имана хампаанньа үһүс анимационнай сериалынан буолар. Манна кыра аптаах харамай хотугу дойду тыына Имана уонна кини доҕотторо көрдөөх сырыыларын туһунан кэпсэнэр. Хотугу фея аптаах суумкатын көмөтүнэн тугу баҕарар ылыан уонна доҕотторугар көмөлөһүөн сөп. Имана ойуулук айар бөлөҕө тэрээһин сүрүн дьоруойдарынан буоллулар. Ойуулук ырыатынан челлендж тэриллибитэ. Бастыҥ үҥкүүһүттэр өйдөбүнньүк бириистэри туттулар. Биһиги Тооку ханаалбыт сыл ахсын саҥа ойуулуктары таһаарар. Ол курдук биһиги быйылгы бу ааспыт 2024 сылга Айтал онно аптаах күүс 10 сериятин, Тооку 10 сериятин, онно Имана ойуулук 10 сериятин таһаардыбыт. Онтон бу быйылгы 25 сылга биһиги өссө даҕаны сериялэрбитин элбэтэр, уонна проекторбытын саҥардар былааннаахпыт. Аан дойду кэрэ ардарын күнүн көрсө, саха сатаабата суох кинигэбит үһүс чааһын сүрэхтэниитигэр Смарт библиотекаҕа күнүс үс чаастан күндү ааҕааччыларбытын уонна көрөөччүлэрбитин долгуйа ыҥырабыт. Бу күн кинигэҕэ киирбит геройдарбытын кытта ирэ-хоро кэпсэтиэхпит, кинилэр оҥорон таһаарбыт үлэлэрин дьаарбаҥката уонна кинигэ тыласпыт көрөөччүлэрбитигэр сэмэй бэлэхтэрбитин туттарыахпыт. Сааскы чаҕылхай күнү биһигинниин тэҥҥэ көрүс! Көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа араас биэриилэрин эһиги үлэҕитигэр айаннаан иһэҥҥит, үлэҕитигэр олороҥҥут эһиги көрүөххүтүн сөп. Бу НВК саха сыһырыны куйар куту даҕайыҥ уонна түлүпүөҥҥүтүгэр хачайдаан биһигини бииргэ буолун куруук. Бүгүн Ашиттар биэрии ол кэнниттэн эйгэ уонна да ол кэнниттэн чараас эмиэ кэрэхсэнэр биэриилэр иннибитигэр онон саха телевидениетын эһиги күн устата доҕор оҥостун диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит манан эпиирбитин түмүктүүбүт, чэгиэн чэбдик туругу, көдьүүстээх күнү баҕарабыт. Санаабыккыт сатаннын, толкуйдаабыккыт туоллун, туппуккут тубустун. Онуттан күнүгэр ашлыбит. Чэгиэн чэбдик сылдьыҥ, байанайдаах буолуҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ. Хасын эмиэ саҥа күн биэрини көтүппэккэ көрөөрүн сэттэ чааска холбонооруҥ диэн ыҥырабыт.